Так, jigitler, bárshege assalawma áleykum, qalaysızlar, amansızlar ma? Так, dawıs bári saz, ya? Barlıǵı jaqsı. Endi tek frag baslaw kerek. Fragqa, jigitler, birinshi matchqa sizler menen, как, sizler ushın, jigitler. Aktiv otırǵan ekensizler ǵoy. Sizler uyıqlap qalǵan shıǵar dep edim, jigitler. Búgin fragtı bolmay-aq qoysın ba dep edim, jigitler, negizi sonday oylar ketip qoyadı. И потом sizler aktiv ekensizler. И sol ushın sizlerge podarka, sizlerdiń aktivligińizge qaray, jigitler. Hár bir match ushın RP qoyıp baraman. De? Aktiv bolıp, bir-birińizdi qollap otırsańızlar, jigitler. Házir birinshi matchtıń ózine bir RP. Qáne, aman-saw ótkizip alayıq birinshi matchqa, jigitler. Уже узбекский контент отмена, jigitler. Sonday jerine kelip turıptı. Tawsıldı. Так, связь. Qayta utqan komanda kelisip qaytıp birew alar. Maǵan 20 sorap qoy. Так, jigitler, sizlerge ID tasladım. Так, jigitler, bárshege assalawma áleykum jáne. Qalaysızlar, amansızlar ma? Shúkir, jigitler. Давай. По кайфу, ház etip oynayıq qáne, frag oynayıq, jigitler. Sizler bar ekensizler ǵoy, sol ushın как qurı qoymayın sizlerdi. Hár bir match ushın RP qoyıp baraman, jigitler. Sizler aktiv qáne bolar ma ekensizler? Так, birinshi match уже ashıldı, jigitler. Erangel kartası, kesh basladıq. Degen menen de bizlerdiń aǵayinlerimiz aktivti óltiredi, men bilemen. Isenemen sizlerge, jigitler. Start. 22, 50, так. Jazıldı barlıǵı. 577, 75. De, biziń orın tayın уже. Sup-sulıw ashıp ketti ǵoy biziń orında. Dusha, shar, raxmet. Házir, jigitler, ulıwma komment oqıp waqıt otqan joq, házir bárin oqıp shıǵamız. Так. Давай toltırıp taslań, qáne, oqıp úlgere almay qalayıq. Birinshi match. Aha. Так. Davay, jigitler, aktiv bolayıq qáne. Что там, barsızlar ma? Davay, barmızlar, jigitler. Ya? Qáne, búgin strim bomba boladı ǵoy. Kesh bolsa hám kúndegidey neshe ese aktiv qılıp jiberemiz, qáne. Qáne, jaqınlarımızǵa aytamız, jigitler. Usı jerdemiz ǵoy, barlıǵımız birgemiz, qáne. Tezirek kiremiz, уже 22:50, bizde 8 minut waqıt full. Так. Da, barlıǵı jaqsı. Júdá jaqsı ǵoy. Так. Da, waqıt barlıǵı anıq. Davay, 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 jigitler, aktiv bolayıq, qáne. Night. Так, так, так. Так, jigitler, strimge jańa kelip atqanlar hám bar. Tezletemiz, jigitler. Úlgere almay qalıwıńız múmkin. Birinshi match ushın bir RP sizler ushın, jigitler. A, biziń YouTube'taǵı aǵaylar ushın, jigitler, tolıq taslay almappın ǵoy, ya? Так, sizlerge ID tolıq jazayın. Jáne bir márte. Mine, jigitler, как jazdım sizlerge. Mına jaqta, mınaw mına jaqta. Kiremiz, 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 kiremiz. Уже 41 игрок. A, jigitler, stream sniper qılıw joq bunnan. Disable. Aha. Use on your computer, like. Так, barlıǵı jaqsı. Júdá jaqsı. Ya, уже 46 игрок. Bizde 5 minut tolıq waqıt bar. Da, jigitler, 55 reakciya berip taslaǵan ǵoy Telegramda, ya. Da, молодец, jigitler. Dushsha quwantıńlar. Так. Так, top 1 MVP ushın, jigitler, bir RP tezletemiz. Bizge qansha игрок kirse hám qızıq emes. Bizlerge aktiv jigitlerimiz вечно usı jerde. Biz solarǵa isenemiz, и bizlerge solarǵa bergenimiz jaqsı. Так, qáne, bizde kim kirip kelgen? Bir. Beren 69, Elmesov, da, Beren Elmesov, birinshi, от души. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Tiyamaza da ekinshi. Assalawma áleykum, brat. Hákimbek Saǵınbaev. Wa áleykum assalam. Bárshege assalawma áleykum. Da, от души, Hákimbek Saǵınbaev. От души, jigitler, qollap atqanlarǵa. Frager. Aha, tórtinshi. Ziktek. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Tak. Saǵınıp qaldıq ǵoy, da, men de saǵındım ǵoy, jigitler, sizlerdi. Erenilmes, от души. Tak, aktiv ǵoy bizlerdiń balalar. Aha, da, Qaraqalpaq sıyla. Da, jigitler, aktiv otqanlarǵa arasında sıylıq beremen, jigitler. Bári kim aktiv, kim qaytıp qollap otırıptı, jigitler. Barlıǵı, barlıǵı jazılıp otırıptı. Qaraqalpaq sıyla. KMB PUBG. Da, Qaraqalpaq sıyla. 14 20 layk basıp otırayıq. Da, Farxat, men ishindegini ayttıń ǵoy sen. Go, go, Qaraqalpaq sıyla. Beren Elmes, Qaraqalpaq sıyla, da. Toltırıp taslapsızlar ǵoy chattı, jigitler, Qaraqalpaq sıyla dep. Qansha kúttim, baslana ma eken dep. Ex, ájel, чё там. Qaraqalpaq sıyla, Arıslanbek. Tak. Qalay, amansız ba, harma, kórama, shúkir, boladı, jigitler. Raxmet. Alla qol sorap otırǵanlarıńızǵa. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Mına jerlerge kerek bolıp júr ma, jas? Hay, sen. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Aha, Luba, qalaysız? Amansız? Jaqsı, shúkir. Farxat. Aha. Tek bul kayfıǵa sol qaraqalpaq penen oynasaq, waqıt ótkizsek te. Ya, qaraqalpaq penen, jigitler, ózimizdiń qaraqalpaqlar menen oynaǵanına jetpeydi. Da, birinshi match. Tak, 1 minut qaldı. Basqalar uyıqlap qalǵanına paydalanıp qalıp, jigitler, ERPlarıńızdı utıp alıń. ERP kerek adamǵa buyıradı ózi. Oy, 20:48. 50, как, 1 minut tolıqlay waqıt qaldı. Strimgamet, Asadbek, чё там? Человек-паукlar keldi ǵoy. Wa áleykum assalam. Strimgamet, raxmet, jigitler. Tak, tezletemiz, tezletemiz, tezletemiz. Tezletip taslayıq qáne. Tak. Tak. Baslamay turıń, Arslan Jiyemuratov, baslamay turıń. Qalay ol baslamay turamız? Bul bizlerdiń igroklarımız kiriw kerek, KRS, уже kirip boldı, kúttirmewimiz kerek olardı. XS, Senpai, Xan, KN, XU, TB, RX, barlıq igroklarımız tayın. VCF, Qarapayım Qarekeń. Bro, VCF, Hunterler, VCF, SS, 95 region, AX, 95, AX, bul Akatsuki jigitler. Enkes, KRS, tak. Kiremiz, ya. Tezletip qáne. Ya, jigitler, taza kelgenler, sizlerge Telegram kanal и Telegram gruppanı ssılkasın berip otırayın. Baslaymız qashan? E, baslaw kerek, jigitler. Share aytıw kerek ǵoy. Share baslaw kerek ǵoy. Kettik. Share, share, share. Keyingi ayta ma, sher ayta ma? Kim ashıp atır ózi, jigitler? Házir qaytıp keldi biziń balalar. Kettik, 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 keyingi. Azǵantay baslamay tur. Yaq, jigitler, baslawımız kerek. Dım zıyan joq. Sizler до конца qollap, давай, jigitler, давай dep bir-birińizge ne qılıp, поддержка berip. Barlıǵı ózimizdiki ǵoy, shetten hesh kim joq ǵoy, jigitler. Barlıǵı qaraqalpaqtıń balaları. Ózimizge bolsın, qáne. Брат, как ты? Waleykum assalam. Barlıǵı jigitler. Áytewir, birew kep Telegramnan, WhatsApptan, Instagramnan, TikToktan jazıp áytewir. PUBG lichkadan jazıp áytewir, YouTubetan jazıp áytewir. Qollap atqanlar barshılıq, jetedi, shın kewilden. Tak, bizde. Tak, jigitler, usı match tawsılaman degenshe, jáne bir kak sizlerge shárt qoyıwǵa májbúrmen. Sebebi qollamaytın bolsa, publikten, prostoy publikten basqa parqı bolmay qaladı, jigitler. Sol ushın sizlerge azǵana qolımızdan keletin shárt aytıp kóremen, jigitler. Usınıs qoy, ol shárt emes qoy, jigitler, májbúr emes sizler ǵoy. Tak, ekinshi match baslanadı ma degenshe, именно usı match baslandı ǵoy. Házir baslap otırǵan, oynap otırǵan jigitlerge bárshesine úmit, qızıqlı, kak bizlerge mazmunlı oyın kórsetsin. И ekinshi match baslanadı ma degenshe, 100 layk jıynay alsańızlar, jigitler, jáne RP qoyıp beremiz. Серьёзно. Так, jigitler, oyınımız baslandı. Bizde frag. Tak. Barlıǵı saz, ya. Tak, Senpai. Fare. Celza. XS Hunterler menen birge jigitler. Qarsılasıwǵa házirde Hunter hám de XS. Hunterler, как, Hunter bilemiz qanday dárejege eken. XS formaǵa kirip qayttı ma? Házirde qaytqan fragımızda. Al, Celza. Komandalıslar, full minus, Fari, Ajel, Flemix. Tak, XS igroklar da bar. Tak, Farik, PUBG ma? Qarma, bar bolsa, jigitler. Tak, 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 jigitler. Tak, mına jaqta. Dáwlet. Akatsuki, Ken. Baron. Júdá jaqsı. Jozey. Gusa. Tiamaza, Baron. Dáwlet. Bizge fayt kerek ǵoy, jigitler. Fayt kórsetińler. Kayf etip kórsin, qáne, balalar, strimde. Donater. Что там, кто olajaq bul? Da, bul jaqta Dáwlet. Dáwletke járdem beriw kerek, biraq Donaterdiń qasında hám óz qarsılasları bar. Qarsılas komanda igrokları. Al, bul jerde Dana, Dáwlet. Bron. Tak, házirgi matchta, jigitler. Top 1 MVP ushın bir RP qoyılǵan, jigitler. Da, sizlerden qur qoymay, как. Bolmasa, házirde bizde RP 50 000 som ǵoy, jigitler. Bolmasa, pulın alsa boladı. Qálegeni. Jaqsı missiya, bir oyın oynap. Jozey. Da, Dáwlet. Baron, bayqamaǵanıń keshir. Da, nok. Donater, Gusto, Ceza. I, Choza, i, XS bul jaqta fayt. Hunterlerge qarsı. Ceza, bir ózi. Qızıq emes, Cezaǵa jalǵız bola ma? Senpai, házirde. Nok, Handa nok boldı bul jerde. 95 esport igrokları da. 95 esport emes, 95 region bul, Tórtkúl ǵana. Jaqınlasıp kiyatırıptı. Tak, XS bul faytta jeńiske eristi. Da, full minus emes, turǵızıwǵa úlgere aladı. Han, Senpai. 95. Sher, Abu, King, Key. Da, bir zat esitilgendey boldı da, jigitler. Bayqap, tekserip atırıptı, kontrollap atırıptı barlıǵın. Yaq, taba almay atırıptı. Usı jerde ilip ketkende ketedi ǵoy. Tak, Ndoye. Frozen, ya? Aha, faytta jatırıptı. Kútip atırıptı. 95. 95, 95 ke qarsı bolıp ketti jigitler bul jerde. Tak, Frozen. Ya, jan saqlap qaldı. И komandalas qayda? Da, Doya bul jaqta. Abu bastırıp keliwde. Áwmet, jigitler, Farxad от души. Farxad, Farik. Búgin F-dan keletinlerdiń nesi ma deymen, aktiv bolatın kúni. Okey. Qansha uzaqlıqta bolsa hám Frozendi nok qılıwda. Dayı, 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 dayı. Tak, VCF. Ken. Kim aladı eken, ya? MVP. Top 1 kim aladı eken, jigitler? Qaysı komanda? Tak, 14 komanda, 36 igrok házirde. 95ler. Sher, Abu, King, Key. Eki kill. Júdá jaqsı. RX. Hugo, Kaneki, Ekonay. Da, Zik, Zik. Házirde minus eken. Donater. Noob, KRS, King. Úsh dana. Tak, úshke úsh te bul jerde házir fayt bolıp qalǵan jaǵdayda. RX penen. Bul jaǵdayda, bul jaqta ne xabar bar, jigitler? VCF, AX qarsılasıwı bolajaq. Aha. VCF. AX. Ken, Mars, AX, VCF. Jasik. Kútiwde. Bul jaqta jaqın arada. Yamasa bar onda jaqın. Barlıǵı двое igroktan da bul jerde. Kian. Tek Kian ǵana solo. AX igrokları trio, VCF ta trio. Yaqshı, full squad. Tak. Sher. Arabskiy. Jasik. Deydar, Erjan. Da, Arabskiy basıp berejaq faytta. Ё-моё, jigitler, AX igrokları bir granat penen tochka qoyıp jiberdi ǵoy. Ele full tochka bolǵan joq, biraq. Akatsuki. Feniks. Feniks keletin waqıtta endi túsindi. Túsingen sıyaqlı. Tak, Deydara. Bul jaǵı. Tak, jigitlerimiz zona degen zattı umıtıp ketti. Arabskiy, Sheyx, Jasik, Aks, Deydara, Erjan, Mars bul jaqta Kungrati esport igroka. Feniks. Tak, jigitler, sizler menen jáne qollap otırsańızlar, boladı, jigitler, как ózimizdiń streamerler bar jáne. Ceza PUBG. Ceza ózimizdiń. Telegramǵa kirip jiberiń. Bernard, da, ólip qaldı, boldı. Tak. Ya. Fay. Da, aksiruklarman. Как, zona kiriw esine tústi. Jańa tústi esine. E, zona kiriw kerek eken ǵoy da, be. Чё-то jan azayıp ketti ǵoy. Nege 12201 qoymaysız? 12201. Именно sizlerdiń oynap júrgen jerińiz bizlerdiń abırayımızǵa tuwrı kelmeydi. Dım onday pás emespiz bizler. Okey, Bernard. Как 12201 de men qollap júrip edim. Harma stream kelmeydi. Harma. Uluǵbek Maqsetbaev, от души. Assalawma aleykum, брат. Wa aleykum assalam. Neshinshi oyınnan, jigitler? Kef tema birinshi oyın. Ещё именно birinshi oyınǵa bir RP qoyılıp ketti. Sizler keshigip qaldıńlar, jigitler. Sonıń ushın hár qanday jaǵdayda tayın bolıwıńlar kerek. Kanalǵa подписаться basıp qoyıńlar. И уведомление, как qońırawshanı basıp qoyıńlar, stream baslaǵan gezde, jigitler. Ya? Sol gezde streamnen qızıqlı jerlerden, góshli jerlerden qalıp qoymaysızlar. Okey. Da, mostan смело ǵoy. Bizlerdi de ótip baratır ǵoy qádimgidey. XS, RX. Da, endi qızıq bolayın dep turıptı, jigitler. RX penen XS. Oyın stili birdey, jigitler. Oyın как texnikası. XS ti kóp adam bilmeydi. Men ózim izertlewim boyınsha, jigitler, RX penen XS tiń taktikası birdey. Qızıq bolayın dep turıptı ǵoy, jigitler. Mınanday ǵoy, jigitler. Bir gezler, как примерно, bas islemey qaladı ǵoy. Ha, sonday jerlerde, как qayerde qıyamet bas islep ketedi, qayerde islemey qaladı, qayerde qaytıp oynaydı. Как kóp jaǵınan stili birdey, jigitler. RX, XS. Full rushqa ótiw degendey. 3-ke 3, как раз kúshler sanı. Da, killer sanı boyınsha RX kúshlirek eken. Человек-паук bolıp júr ǵoy, Ekonay joqarıda júr ǵoy. Ol jaqta Hugo da bir zat isleyjaq. Kaneki janı уже tiklep aldı. Besinshi hám de toǵızınshı komanda igrokları. Tak, Hugo menen Kanekige bir zat tapsırıs kelgende, ya, tak, siz qarap turıńlar. Ol jaqta Ekonay uslap turıw menen bánt, bir ózi. Yoq, 95 da, jigitler, aha. Yaq, men altı talant oynap ketip edim. Ha, kefte me da? RX jeterli, brat. RX, kóremiz, jigitler. Birden juwmaq shıǵarmaymız, ya. O, RX, jigitler, qanday shaqqanlıq penen bul jerde tiklenip aldı. Sizlerge, jigitler, ekinshi matchqa hám RP qoyıwdı qáleysizler me? Davay, 100 layk jıynap taslaysızlar. Ya, birge. Davay, birigip, 100 layk jıynap taslasańızlar, qurı qoymaymız, jigitler. Aktiv zor bolsa, sizler qollap otsańızlar, hár bir match ushın RP. Davay, 100 layk jıynasańızlar, сразу RP jáne. Ekinshi match ushın. Ózlerine esitip ketpeydi ǵoy, jigitler. Qolıńızdıń ushında turǵan zat qoy. Sol arqalı, как, basqa igroklarımız, bolmasa siz RP bolıp qalasızlar, ya? Hám ósiwge degen óz úlesińizdi qosasızlar, jigitler. Qaraqalpaq kibersportına. Tak, RX. Da, jaqsı. Ol jaqta XS. Ekewi eki jaqqa ketti ǵoy bular. Ha. Eki komanda eki jaqqa ketti ǵoy, jigitler. Fayt kórsete me eken dese. Tak, VCF. Qollap shıǵarıp jiberemen. Tak, faytqa kirispey ketip qalsańızlar. VCF, gaz qoy. 100 layk qıyın emes ǵoy, даже 100 layk qıyın emes ǵoy. Beretin zat aytıp atırman ǵoy, jigitler. 200 dep atqan joqpan ǵoy. 100 ǵoy, какой-то, jigitler. Kúnde barıp júrgen 100 layıǵıńız ǵoy. Keyin jáne bola ma? Jáne boladı. Qurı bola bermesin, jigitler. 100 layk jıynap taslasańızlar, RP qoyıp beremiz sizlerge, jigitler. Jáne RP. Házirgi match ushın RP qoyılǵan. Bul jerge talaban usı 19 igrok qaldı. Segiz komanda. Segiz komandanıń 19 igrok. I Xan, Arix, XS, 95, VCF. I Jasik. Shayx ótip ketti. Da, Shayx, jigitler, Shayx, átteń. Asıqtı. Key. Keyden oyın kórejaqpız bizler, jigitler. Jasik te qarap turmasa kerek. Iya, qarap turıptı. XS, VCF, TB, AX. Bul jaqta qaysı komanda? Bizdi oylandırıp turǵan. XCZ, aha, Arix, Ken, XS. Júdá, júdá jaqsı, jigitler. Jigitler, jáne aytaman, jáne jigitler. Sizler jıynay alsańızlar. 100 layk jıynay alsańızlar, eń bolmasa, srazı, jigitler. Tak, jigitler, kórdińler, faytqa emes. Zonaǵa jeńilip qaldı VCF Esport. Zonaǵa qaraw kerek edi, ya? Tak, ne boldı, tıp-tınısh? Kepte me? Bul jerde AX igrokka tıp-tınısh bolıp kútip otırıptı. Texnichnıy kútip otırıptı ǵoy. Turan Boys, bul jaqta TB. Duo, bul jaqta 95. 95. AX, TB. 506 ASO. Так, tınısh emes, крыса deydi. Rejep, чё там, Rejep, чё там, túrkmenseń ba? Farxad, assalamu aleykum, aleykum assalam. Men ǵoy Farxad. Farxad, Farik. F-dan kelediler, aktiv otır búgin, bilmeymen. Так, Turan Boys. Oy, mashinanıń iyti ǵoy mına jigitler. Atalarskiy mashina ǵoy. Aks. Elijan. Okey, Sher, Abugot. Чё там, jigitler, 95 igrokları. Ayırıp júr ǵoy. Ya? 95. Turan Boys. 95. Full jetip keldi oyın aqırına shekem. ARP kimdiki boladı eken, á? 95-ke qızıq bolıp turǵan joq. Key altı kill, King eki kill, Sher úsh, Abugot nol. Mınday, mına igroklar hám texnichnıy. Krisanı óltirip tur ǵoy. Молодец, ol da ańsat emes ǵoy bizlerdiń igroklarımızǵa degen. Usı jerge shekem, top tórtke shekem jetip keliw ańsat emes. Turan Boys. Barlıǵı jatır ǵoy, tap, mına jigitler, как ústinen birew bastırıp keletindey. Bastırıp keletin igrok joq. Barlıǵı bir-birin kútip otır jigitler. Чё-то 95, чё-то, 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 чё-то gúman qaldırıp atırsızlar, jigitler, gúman. 95. Burada kútip otır ǵoy bular. Так. Bássaǵan, 95. Ayaǵıń shesh, jigitler, ayaǵıń shesh bir. 95 tórt kill degen qutırıp otır ǵoy, jigitler. Turan Boys, bul jaqta Doni, Nurlan. Tuba. Ay, sizler hám kettińler-aw. Full open júrsizler ǵoy. Bayqayman eken. Mine, házir Key, Key qıradı, jigitler. Sebebi normalnıy poziciya shıqtı Keyde. Keyde jaqsı imkaniyat, sebebi jaqsı poziciyada. Da. Ol belgili, jigitler. Al King, Key, Nurlan. Da. Full minus. Endi Aks, Elijan. Endi saǵan qıyın. Qaraǵım-aw, qaraǵım-aw. Elijan, PUBGden shıǵıp ketseń de boladı. Assalawma áleykum. Qalaysız, brat? Wa áleykum assalam. Assalawma áleykum, Qurbanbay. Wa áleykum assalam. Bárshege assalawma áleykum, jigitler. Так. Elijandı da qollap turayıq, qáne, jigitler. Aksa, Akatsuki igrokı. Bul da podarka emes. Ay, sen de Keyme oynaysań. Házirgi oyında ashılıp, oyın ashılıp tur, Keyge ashılasań sen de. Oy, basqasın joq ǵoy. Ya, imkaniyat az, уже zonaǵa kiriw kerek. Elijan, давай, kúyińdi set. Qaltańa salıp júre bermeydi, давай, Aks. Aks, shın sen. И, atpay ótip kete berseshi. Давай, neshe sekund jasaydı, jigitler, jazamız. Neshe sekund jasaydı? 1 sekund. Да, Miramar ma, jigitler? Key, Sher, Abu Gold, King, 17 kill. Key, Sher, Abu Gold, King. 17 kill menen. Top 1. Júdá jaqsı. Aksel, Jan, Twist, 0-0. Так. 95 region igrokları. Tórtkúl jigitleri. 17 kill menen, ya, top 1. Key ol jerde, как MVP, ol sózsiz 10 kill, sebebi odan keyingi komandasında kill boyınsha az bolıp turǵan, ol даже eki ese az. 5 kill da ol. Sher. Keyde bolsa 10 kill. Top 1 MVP. Короче, sózsiz ol Key, ol как RP utıp aldı házirgi match ushın, jigitler. Birinshi matchqa RP qoyılıp atır, jigitler. Так, eki mıń aǵayin bolsaq, jáne RP qoyıladı, jigitler. Ol mınadan bólek RP. Sizlerge mına búgin довольно ózim kewlim ashılıp, sizlerge berip otırǵan RPm bul, jigitler. Sizlerge bermey, sizlerge bermey, jigitler, kimge beremiz? Akatsuki, top 2de, Elijan, Twistzz 0-0. Top 2de 0 kill. Degen menen de top 1 alıwı múmkin edi. Turan Boys, top 3te, 1 kill Donidan. Top 4te. Как Tolsent, XZ, Asu, Qalibek, BK, так, 2 kill top komanda boyınsha. Так, zonaǵa jeńilip qalǵan komandamız házirde VCF Esport. 6 kill. Top 5te, RX top 6da. RX, XS qalay joq bolıp kettińler? Bunıń ornına Pochinkide нормальный fight kórsetip ólgenleriń jaqsı edi ǵoy. RX, XS top 6da, top 7de. Так, 9 kill, RX, XS. 7 kill, júdá jaqsı. KN, Qońırat Esport top 8de. 3 kill. KNnan da jaqsı, eń jaqsı oyınlardı kútip qalıp. Yaq, Yaks, Akatsuki top 9da 2 kill. RX, XS top 10da 2 kill. XS, KR top 11de 1 kill. Donaterden da. Yamaza, Baron. 201 top 12de 2 kill. 95 top 13te 0 kill. 95 Esport как 0 kill. 15-orında Hunterler, ey, ne istep qoydıńızlar? Ceza, ne boldı? Bir óziń oynadıń ba deyim? 3 kill. 95 Region top 16da 0. Degen menen 95 Region házirde top 1. Qarapayım Qarekeń, Qıyar top 17de 3 kill. Paraboy 1 kill. Anvar Jánibek 0. NKS Miss top 20da 1 kill. Bro 0. Top 22de jigitlerimiz 1 kill. VCF Esport Europe King 1 kill. Как Islam 0. Házirde 95 Region jigitleri 17 kill menen top 1. Молодец, Key. RPńdi alıp kete bereseń, Key, bileseń ǵoy, biziń lishkanı. Telegramda, gruppada, i bolmasa kanalda, opisaniede turıptı. Read B. Soǵan jazasań boladı, Key. Kelip RPńdi alıp ket. I bolmasa, qáleseń pulıńdı al. 50 000 som pul. Tak, jigitler, tayınbız ba? Bizler aytıp edim, jigitler, ekinshi matchqa deyin sizler ushın aytıp edim. Davay dep, ya. Davay, jigitler, 100 layk jıynap taslayıq, dep, jigitler. Ekinshi matchqa, tak, RP qoyajaqım jáne. Davay, jáne Erangel qoy, jáne Erangel. Go, tayınbız, Asamuddin Qurbanbaev. Erangel, Erangel emes, jigitler. Miramar kartası. Go, go, go. Endi bizler de alayıq. Da, sizler de alıń. Da, jáne sozama, jigitler, jáne waqıt sizlerge. Davay, 100 layk. Ничего sizlerge. Jır emes ǵoy, jigitler, hámmeńiz birikseńizler. 100 layk degen heshteńe emes ǵoy sizler ushın. Tak, okey, 95 Region tórt kill qılǵan igrokka 10 kill qıldı. Eń onda usı matchta eń qızıqlı, eń qıyın bolıwı kútilgen matchta Key 10 kill menen shıqtı. XS, Lovely Boy eń jaqsı igrok. Key aqır killdi top 1 salıp berdi komandası ushın. Hám óziniń RP qoya beriń de. Qáne, jigitler, davay, bir-birińizdi qollań. Farxad, Kefteme, Asabuddin, Farik, kúni menen aktiv otırıptı. Именно sizler ma aktiv bolǵanı ma, jigitler? Да, layk go, layk go. Да, men sizlerge isenem. И mına usı aktiv otırǵan. Basqalarǵa isenbeymen, sebebi múmkin aktiv bolsa isenemen olarǵa da. Farxat, да, saǵan moder. Saǵan moder, Farxat. Души. Aha, и потом Farikke moder. Farikke moder. Odan keyin jáne kimge bereyin? Kúnim aktiv otırǵan. Asamudinǵa berem moderdi. Telegram, YouTube'da aktiv, нормальный aktiv otırǵan, qollap otırǵanlarǵa isenemen sizlerge, jigitler. Так. Kúnde aktivsizler ǵoy. Именно sizler emes, búgin de aktiv otırǵan sizler. Kúnde aktivsizler sizlerge, jigitler. И потом maǵan давай подписаться, jigitler. Layk basıp, подписаться otırayıq, qáne. Odan keyin. Давай sizlerge moder degende, moder degen usınday ana klyuchtıń nesi turadı arasında, как bir boǵawız sóz, awzıń qıysayıp kelediler ǵoy, sonı как klyuch penen tuwrılap, awzın tuwrılap jibereseń, Farxat, saǵan isenemen men, от души. Go, go, bro, да. Короче, Farxat, sen jaz, IDiń jaz, men saǵan 68 taslap berem, aktiv otqanlarıń ushın. Farxat, Farxat jaz sen, Asomuddin, sen de jaz, IDiń jaz. Сразу стрим tawısadı, сразу 68 balansıńda turǵan boladı. Farik, sen de jaz, Farxat, Farik, Asomuddin. Kimge dedim? Kefteme, Kefteme, sen de jaz. IDiń jaz. Men saǵan 68 taslap berem. Давай, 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 Farxat, jaz. Men mıyaqqa jazıp alıp qoyayın. IDiń jaz, PUBG IDińdi. Да, kúndelikli aktiv otqanlarǵa men sizlerge 68 satıp beremen. И 68 qálemeseń, men saǵan 10 000 som plastigin taslap beremen, qáleseń. Farxat. Yo, 1K layk. 1K laykqa qaydam, jigitler? Как qollanbaysız, bilmeymen. Qaraqalpaqqa bále tiygen be, jigitler? Men sozǵa hayran qalaman. Házirgi ma, házirgi RPL ma, házirgi RPL ma? 100 layk jıynay almadıńlar ǵoy, jigitler, 100 layk. Ekinshi match ushın хотя 100 layk edi. Qayaqtan RP qoya beremiz, jigitler? 200 layk dedik, onda qıla almadıńlar. 100 layk dedik, mında, onda qıla almay atırsızlar, jigitler. Bilmeymen házir. Ana, basqa jaqta, ana, ózimizdikisler ǵoy endi, barlıǵımız qaraqalpaqtiki. Как, ana jaqtan ózbekskiy anday neler kelip, bir qayta qollap, bir-birińizdi ne otqanıńızǵa, jigitler. Qaraqalpaqstan ushın oynap atırsızlar ǵoy. Kót ashıp, ey, ne qılıp atırsızlar dep, как, hár túrli zatlar ayttırıp, bir ishin jandırmaysızlar ma, jigitler? Давай 1K layk. A, Farik, men senikin. Men senikin házir alıp qoyaman, ya. Farik, men seniń IDińdi alıp qoydım. Jazıp alıp qoydım. Birinshi 68. И ayttım ǵoy, jigitler, aktiv otsańızlar, men sizlerge qur qoymayman dep. Farik, 68 qoy da. Xasin, men ne, Xasin, sen házir kelip atırsıń ǵoy? Aktiv emessiń ǵoy? Erangel, Erangel, sizler soraǵanıńızǵa baylanıslı, jigitler. Go, Erangel, go, bootcamp, eki onay. Arixtan da top kútemiz. Чё-то bilmeymen. Skill, klastıń balasına 60 jasap beriń. Klanımda ózi úsh adam bar ǵoy meniń. Barlıǵın quwıp jiberdim, jigitler. Sizlerge qızıq kórseteyim be? Yoq, maǵan sizler emes, klanımdaǵılar yamasa как hesh kimdi, klanımda bar igroklar. Klannıń sırtında bolsa hám, júregi ishinde báribir. Men ol klanda turǵannan payda joq, jigitler. Sırtta tursın, ishte tursın, qıyar ushın oynaydı. Просто так, aktiv emes. Úlken qılıp nabordı ashaman, jigitler. Qáleseń oynayman deseńizler. Mine, keshe bárin quwıp jiberdim, jigitler. XR bola ma, basqası bola ma. Maǵan sizlerdey aktivler kerek. Basqası kopeyka ǵoy. Tuwrı ma? Men mında PUBG ushın ne qılǵan joqpan, jigitler. Basqa da jumıslarım bar, jetedi. Abugot, aktiv adamǵa 65 penen moder berip tursań ba, da? Búgin moder bolıp qalǵanǵa emes, men onı satıp alatqan joqpan. Olar qansha waqıttan beri aktiv, men bilemen. Sol ushın bergim kelip atırman. Shın kewilden berip atırman. Farik, saǵan 65 taslap beremen. Asamatdin, sen maǵan ID jazbadıń ǵoy. Tek Farik jazdı ǵoy. От души. Erangel, Kokoy. Aha. Farxat, 65 sala beriń. Farxat, seniki. Ha. Tak. Farxat penen Farik bir me? Bir adam ba? Ha, sonıń ushın birew men ǵoy. Ha, Rayzan da aktiv bol. Azǵana aktiv bol, ya, Rayzan. Men saǵan beremen. Men saǵan 65 emes. Bálkim yarım satıp beremen. Boldı, erteń jıynastıraman ǵoy deydi. Abugot, ay, sen de óltirip tursań. Davay, 100 layk, jigitler. Ya. Ha, Dáwletbek, ha, men shayın lobby, ne isteyseń? Keftemen, sen jazshı, ha. IDiń jaz, keftemen. Men sizlerge qarap otırıppan, waqıt sozılıp ketip turǵan joq. IDiń jazıp jiber, keftemen. Seni kútip otırıppan ǵoy, seni ID jazadı dep. Aktiv otqanıń ushın men saǵan 60 satıp beremen. Ya, qáleseń, 10 mıń som plastigin taslap beremen. Qáleseń, payla qılıp beremen. От души, как razıman sizlerge aktiv otqanıńızǵa. Keyingi oyınǵa deyin 100 dana layk boladı. Qáydem, jigitler. Ha, 100 dana layk bolıwına men isenbey turman. Kóreyik qáne, 100 dana qıla alasızlar ma? Asamuddin, ya? Asamuddin. ID. Seniń IDińdi jazıp aldım. Kompyuterdemen ǵoy, men сразу kopiyalap alaman. Ha, Farxat, Telegramǵa jazǵan ekenseń ǵoy, da? Boldı, boldı, boldı. Farik keldi, Fariktiń IDi keldi maǵan, Asamuddindiki keldi, Farxattıń IDi keldi. Úsh biziń, úsh aktiv, ya, moder, как, kúndelikli aktiv igroklarımız. Eki katkadan birden oynasaq bola ma eken? Ol qalay boldı sonda? Bir ayaǵıń Erangeldi, bir ayaǵıń Miramarda ma sonda? Bratan, men qaysı oyınshıman, Kokoy, qaydan bileyin? Qaysı oyınshı ekenińdi? Assalawma áleykum, áleykum assalam, aman, что там, go like, da. Так, kefteme, sen ID jazbadıń ǵoy? Kefteme, seni kútip otırman men. Asamuddin. Ha, Asamuddinsań ba? Asamuddinnen baqa, aha. Brat, men весь всех. Aldıńǵı, házir весь всех. Ha, Kokoy. Ey, sen de óltirip tursań. Da, jańa ne qıldım, jańa esime tústi. Nege Kokoy? Именно. Davay, ne, jıynay alajaqsızlar ma, ne, jigitler? 100 layk degen, что там, jıynap taslayjaqsızlar ma, jigitler? Серьёзно. Ha, Dáwletbek ashayın. Brat, nik bola ma? Nik, nikińdi. Yaǵaw, nikiń qıla almayman ǵoy. Bolmasa, sen maǵan telefon nomer jaz, men saǵan soǵan taslap beremen, ya? Kefteme. Paynet qılıp beremen, bolmasa plastik nomer jaz. Usı jerge jazıp jiber, men saǵan сразу kopiyalap alaman. Sen YouTube'da aktivsizler ǵoy, kúnde давай, jigitler, давай dep, хотя бы bir márte jazıp ketseńizler, men bayqap atırman ǵoy, именно solar ushın 60 euro satıp beremen. YouTube'daǵılar ushın. И bolmasa 10 000 som paynetin alıp satıp beremen. И odan bólek matchta top 1 MVP ushın RP qoyıppız, ya. A, ekinshi match ushın как, qánekey, 100 jıynay alasızlar ma? 74 bolıp ketti ǵoy сразу. 100 jıynay alsańızlar, jáne RP qoyıp jiberemiz. Jıynap taslaymız, mine. Давay, qáne, qaraqalpaq birge me eken? Go like. Jodam. Da, jigitler, aktivlik kórsetip otırsańızlar. O, qıyın emes, jigitler. Jáne úshinshi matchqa shekem, qánekey, Telegram, YouTube kanalda eki mıń aǵayin izine jiberseńizler, jáne RP qoyıp beremen, jigitler. Odan da bólek RP ol. Házirgi matchqa qoyılıp atqan RP bólek, ol anaǵan qoyılıp atqan RP bólek. Neshe boldı, qáne? 1940. Сразу 60 aǵayin keliwi múmkin emes ǵoy da. Keliwi múmkin be? Múmkin be, múmkin emes pe? Davay, doslar, davay, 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 go like basıp otırayıq. Da, brat, kúnde prakka ilajı barınsha aktivpen ǵoy, prosto tez sınap. Há, skill bilemen ǵoy. Go aktivlikke donat penen de kórsetsin boladı. Gruppa kirmey atır telefon, axa. Go donat penen de kórsetsin, axa. Múmkin keledi, brat, kúnde prakka ilajı barınsha aktivpen ǵoy, skill da bilemen. Há. Shahrux Abdreymov, assalomu alaykum, axa. Go like, podpiska aktiv. Boldı, Shahrux Abdreymov, от души. Gúle, basladı, layk, kúnde aktivpen ǵoy, Kokoy. Kokoy, kúnde aktiv emesseń ǵoy. Doslar shaqırayıq, jigitler, da? Doslar shaqırıp taslayıq, jigitler. Ha, strimdi davay пересад qılıp doslarımızǵa jiberemiz, ya? Bizler usı jaqtamız ǵoy dep. Ey, kefte me? Sen maǵan ID taslamadıń ǵoy. Kefte me? Men sen kefte me? Sen mına, seniń ID taslawıńdı kútip turıppan ǵoy men, kefte me? Búgin ózińiz oynayjaqsız ba, ya? Titan kefte me, ID óziń salıp jiberiń de, qalay ID alıp jiberemen? Qatırdıń ǵoy sen. PUBG-qa kiriwge eringen adam ekenseń ǵoy. Ha? Titan. Titan, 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 Titan kefte me? Qatırdıń ǵoy sen. Sen, как 63 alasıń, и men seniń IDińdi. Men izlep júrmen ǵoy. Ala qoysa, jaǵa dep, a? Tak. Matchqa qosıla alamız ba? Timur Benjeev, da? Nege qosıla almaysızlar? Именно sizler ushın ǵoy match. Чё там, псих? Да, чё там? Amansızlar ma? Brat, admin berip jiberdim. Admin nege beremen sizlerge? Da, joq, kefte me, qatırdıń sen, kefte me. Baydıń balasısań ǵoy deymiz. Davay, doslar, kúte qaldı, jigitler. Ha, kefte me? Tuwrı usı ǵoy da. Boldı, aldım, aldım, aldım. Oy, men сразу sekundta alıp ketsemen ǵoy seniń IDińdi. Boldı. Farik aldım, Asamuddindi aldım, Farxattı aldım, Keftemen aldım. Как, men kózime túsip júrgen eń aktiv igroklarımızǵa как 60 plyustan beremen. Davay, jigitler, davay, да, по кайфу, ana, kommentariyaǵa, чё там, брат, ne bolıp, чё там, jigitler, sharshamaysızlar ma? Davay, qaraqalpaqtı kótereyin degende, bitta qollawlarıńızdı bildirip ketseńizler bolıp tur ǵoy. Balalar da quwanıp qaladı, jigitler, ya. Ещё bizlerdiń de kibersporttıń da ósiwine úlken motivaciya boladı. Mennen basqasınıń bári maner ǵoy, mına jer, psixik adam. Aktiv bolıw kerek ta, sonıń ushın aktiv bolǵanda, aktiv bolmay-aq qoy. Strimdi kórmey-aq qoy даже. Kommentińdi jazıp ket arasında kelip, чё там, ne qılasızlar dep. E, чё там, mına bala aktiv ǵoy dep. Ya, Tiyamaza, men, sen de aktivseń ǵoy, Tiyamaza, da? Men seni bilem. Da, Tiyamaza, saǵan da beremen moder. Sen aktivseń, bilemen. Bizlerge joq qoy. Tiyamaza, именно sen aktivseń, sen barsań, saǵan bar yutub. Timur Genjeev, men keshe qosılıp edim gruppaǵa. Matchqa qalay qosıla alamız? Matchqa именно házir ID parol taslap beremiz. И sol gezde сразу kire beresizler, смело. Jeti layk, давай, jigitler, jeti layk. Jeti layk. Чё за, ey, 100 layk. Ё-моё, jigitler, men sizlerge RP haqqında tawıp beremen, mende. Oynap ayttım. RP degen kóp, jigitler, sizlerge. Sizler aktiv bolıp, как, strimde, yamasa, как, bizlerdiń kibersporttı, как, aktiv bolıp qollap otsańızlar, jaqınlarıńızǵa jiberip, как, давай dep. Sizlerge RP degen tawsılmaydı, jigitler. Ayttım ǵoy sizlerge. Hár layk, bolmasa laykqa, bolmasa qay zatqa oynaymız? Laykqa oynaymız ba или podpisaciyaǵa ma, jigitler? Kelise alıw kerek. И hár qálegen jaǵınan kóbeytseńizler. Yamasa usınday chatta aktiv otsańızlar, men sizlerge RP qoyıp bere beremen. Men aktivpen ǵoy. Azada Atabaeva, sen endi kórip turıppan ǵoy. Allayar XO, klan qalaspa, men KDM 4. Aktiv, oyınıń kóreyin, sen maǵan arasında chatta men menen общение qılıp otır. Basqa men, ya. Men almasam, как, basqa klanǵa óte alasızlar arqayın. Házir men именно QR, Qarapayım Qareken klanı, ulıwma pustoy, hesh kim joq. Смело óte alasızlar. Tek eki igrok bar bolǵanı. Go, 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 jigitler, go! Laykqa oynaymız ba, Asamuddin? Boldı. Ózbekstan kibersport universitet bar ma, bratan? Endi ashılatın shıǵar. Endi ashıladı. Usı jılı ashıladı degen ne bar edi ǵoy? Aytıldı ǵoy. Úytip YouTube'dan aqsha aldım ba deymen. Oy, oy, mashina aldım ǵoy, aqsha túgil. Sen qatırasızlar, ya? Kefte me? Как? Tiyamaza. Чё там, IDińdi jazbadıń ǵoy, Tiyamaza. Men seni kútip turıppan ǵoy, ID jazadı dep. Brat, druzyańızda I am Terence degen bar ma? Da, bar. Jańa qabılladım, jigitler. Jańa qabılladım ǵoy. Druzya kelgenniń bárin qabılladım, kórip tursań ǵoy. Birde bir druzya kelip turǵan joq ulıwma. Kelgen kelgende, bizde prakta и basqasında aktiv otırǵanlardıń barlıǵı biziń druzyada bar. Reklama emes, strimdi Instagramda reklama etsek bar ma Instagram akkaunt? Ekshndiki. Ekshndiki nege joq, jigitler? Чё там, ey? Tiyamaza, sen yad qıldıń ǵoy. Sen aktiv dep, hámme zattı biledi dep júrsem. Sen mına Telegram kanalǵa, Telegram gruppaǵa kir, и sol jaqta barlıǵı bar. Sen YouTube'da aktivsiń dep bilemen ǵoy, Tiyamaza. Biraq Telegramlarǵa hesh qaramaydı ekenseń da. Seniń qalay kelip qalǵanıńnan bilemen, birinshi YouTube'dan keldiń, bilem. Там qalay kiremiz matchqa dep. Házirgi kelip atqan balalarǵa uqsap. Так, jigitler, sizlerge RP bergim kelip turıptı. 100 layk jıynay alsańızlar. Maǵan layktan payda joq, bilesizler ǵoy, bizler просто так RP bergim kelip turıptı, onıń ushın bir sebep bolıw kerek ǵoy, bir háreket bolıw kerek ǵoy. Mınanday háreket etti, jigitler, молодец, men de довольныйman dep, ya. Má, RP dep. Házirde bir RP iyesi ol K, 95 K. Telegramda barman ǵoy. Telegramda bar bolsań, kanalda turıptı ǵoy. TikTok, Instagram, YouTube, как, bári zattıń ssılkaları turıptı. Bizler barlıq jaqta barmız. Mine, barman maǵan, Dáwletbek. Az ǵana aktiv bol. Berem, Dáwletbek, sen joq bolıp kete beredi ekenseń. Bir-eki hápte aldın ol, bir-eki hápte aldın ǵoy, shef. Moder barman maǵan. Moder, aktiv bolsań berem, moder. Brat, men Keftimeden aldın strimde aktivpen ǵoy, Keftimeden men ayttım ǵoy. Да, всех moderler, как, almasadı ǵoy bizde. Bir kún anaw boladı, bir kún mınaw boladı aktiv. Sol ushın, máselen, erteń Keftim aktiv bolmay qaladı, moderden alınadı. И ornına basqası keledi, и basqası yus или basqa zatlardı aladı. Sonday, bizde как almasadı ǵoy. Eger Keftim aqırına shekem bolsa, aqırına shekem júredi bizler menen, aǵayin bolıp. Давай, давай. Sol ǵoy, strimde reklamaǵa turıptı ǵoy, jigitler. Давай layk, jigitler, bir layk, чё там, ey? Jáne RP ma ne? Ekinshi matchqa, jáne RP ma? Jáne RP ketejaq pa ne? Чё-то, ey. Tiyamaza. Tiyamaza, seniń IDińdi alıp boldım men qashshan. Birinshi taslaǵanıńnan-aq alıp taslayman. Уже Tiyamaza boldı ǵoy. Aldım dep aytıwdı umıtıp ketpen. Sen taslaǵanıńnan baslap, уже chattıń bárin qarap, reakciya, как, kompyuterde otırǵannan keyin barlıq zat, Telegramnan kim jazadı, basqa jaqtan kim jazadı, сразу barlıǵı kórinedi, сразу alıp taslayman. Men aktiv burınnan. Да, Farxat, sen aktivseń. Burınnan emes, keshe jaqında keldiń. Biraq kim qayerden, kim shın kewilden aktiv bolıp atır, barlıǵı kórinip tur ǵoy, ana, máselen, как mektepte otırsa ǵoy, muǵallimniń partasında hámme zat kórinedi deydi ǵoy, sonday zat ǵoy, jigitler. Так, давай, RPǵa háreket etemiz, eteyik, balalar. Да, 100 layk boldı. Kettik pe? Jigitler, sizlerge jáne RP ekinshi match ushın. Подарок sizlerge, jigitler. 102. Да, 104 boldı, jigitler. Densawlıq qalay, jaqsı ma? Shúkir, чё там, amansızlar ma? Brat, shorts video qoymay kettiń ǵoy. Shorts video ma? Shorts video aktiv otsańızlar, чёткий qılıp, usınday qılıp, hár chattı toltırıp, jeke otsańızlar. Shorts. Házir, ey, sher, men mikrofon sazlap jibereyin, ya? Házir. Házir, jigitler. Так, jigitler. Respekt emes, oqımaǵan deydi. Kefte shıǵıp qaytadan kir strimǵa, axa. Genjeev, Timur Genjeev. A, Timur Genjeev boldı, tazadan da. Eldor Áwezov, точка, axa. Sarnaz, Erengel oqıńsa. Erengel qoyıńsa, Erengel, jigitler. Miramar. Kefteme. Jańa kim edi? Sher. Так, házir. Ya, men kirip kóremen, jigitler, matchqa. Да, sher. Mında. Shaqırdı. Так. Men sizlerge ID taslap bereyin ba, jigitler? Miramar kartası. Так, házir sóylestik ǵoy, jigitler, a? Reydbay, aytıń, biziń klannıń balaları full bastı layk. Ha, boldı. Farik от души, bilem ǵoy. Farik, sen qaytıp qollaytularıńızdı. Erangel, Reydbay, давай, давай. Erangel, mine, jigitler, Miramar oynayıq, tártipte oynayıq. Suwıp ketemiz qurı matchlardan. Kittay bılay, bılay, Erangel и погода ózgerteyik. Erangel qoyıńsa, Arnas aqa. Go, ID, go, go, Miramar, go, Erangel. Assalawma áleykum, brat. Jumıslarǵa, strimǵa áwmet, sharshama. Bekzat, чё там? Raxmet. Dushe. Boldı, 1.7 boldı. Aha. Da, jigitler, streamer bul niyeti bar bala eken, biraq ata-anası joq eken ol balanıń. Da, senator ma? Senator, ol dárejesi joqarı ǵoy ol. Biraq onıń kótine basqasında как izinen jetip alıw niyetimiz bar, jigitler. Boldı, ózbekskiy kontent tawsıldı. Bizler, jigitler, ósemiz, ya, sizler menen birge. Так, bizlerde как ele kontenttiń arjaǵınan, как bizlerde ele sawap isleymiz, jigitler. Qarjılay jaǵınan, basqasha jaǵınan shaması sál tómenirek jigitlerge, как, umuman, shaması tómen anday zat boladı ǵoy. Qayırımlılıq dey me, jigitler, sonday zattan isleymiz ele sizler menen birge. Da, kommenttiń bárin oqıp jatırmız, jigitler, давай, aha. Da, jigitler, ortalay qollap atırǵan ekensizler. Brat, men razıman, YouTube sol, da. Inshallah. Da, Farxad Turdameretov, al endi Erangel sol, da, da, ólip ketemiz, Quday qálese. Ha, ótip ketemiz, da. Qáte oqıppan ǵoy. Key sela. Da, Key. 95 King sela. Key degen ayar jiberdi, jigitler. 10 kill. Men onday, assalawma áleykum, rahmatullohi va barakatuhu, Abigar, PUBG. Wa áleykum assalam. Tiyamaza, Miramar. Qaraqalpaqsha, basqasha báribir aldın ala kóterilip alayıq. Ridva kóterilse, hámmemiz birge tásir etedi, jigitler. Ridva emes, Emonda men kommentatorman, sizler ushın xızmet etemen, jigitler. Extra Action Game kanalı, bul sizler ushın, kibersport ushın kóteremiz birge. Sizler, birge kóterilemiz, и потом basqa igroklarımızdan kóterip shıǵamız. Birinshisine, и потом, birinshisine Ceza shıǵıp atır, jigitler. Házirde Ceza strim qılıp atırdı, по кайфу házirde trenirovatsya islep atırdı ol. Sizler menen birge RP ushın gúresedi ol da házir. Sizler menen RP. Ya? Parabol sela, da, Titan sela. Titan Sigma? Чё там? Mine, jigitler, ID taslap bereyin. Mına kiriń al, jigitler. Kóp sóylep jiberdik, ya? Endi match penen dálilleyik. Oyın menen dálilleyik endi, jigitler, oyında. Sizler 100 layk dedińler. Men 100 layk ayttım, sizlerdiń qolıńızdan keletin zat dep ayttım. Sizler 100 laykti jıynadıńlar. Biraq layktıń artında turǵan hesh zat joq, jigitler. Maǵan hesh qanday bizge payda zat joq. Biraq qanday da bir sebep bolıw kerek edi ǵoy. Bir zat jıynasaq, bir zat qılsaq, RP degende, ya. Birinshi házirde 95 region, tórt klublardıń jigitleri RP jeńdi. Endi keyingi kim boladı eken, keyingisi, jigitler? Kim kiredi eken, jigitler? Kim? Kimdiki? RP kimdiki boladı eken, jigitler? 610 27 93 0010, dostlar, jigitler. Так. Da, jigitler, kanal kóterilse, birge kóterilsek, sizler qollap otırsańızlar, shın kewilden qollasańızlar, jigitler, bizler barlıǵın da isteymiz. Bizler de sizlerdey aq kókirek balalarmız ǵoy, jigitler. Так. Sizler de qollap otırsańızlar, бесплатный turnirler именно bizden boladı, jigitler, bizden. Ещё reklama, eń top igroklarımızdı bizlerden kóresizler. Hesh qanday pulsız, ya. Brat, ровно 00:00-de baslaysız ba? Da, ровно 00:10-da baslaymız. Hesh qanday kesh qalıp atqan joqpız ǵoy. Bilesizler ǵoy, jigitler, sonıń ushın как waqtında kirip úlgeremiz, ya. Ele Telegramǵa taslaǵan joq, jigitler. Qızıq, qıyın match bolayın dep turıptı ǵoy. Tak, 52 igrok. Endi ele 10 minut waqıt bar. Klanǵa qabıllap qoy, brat, XS, BK, XSE, XS pa? Qanday ol? XS pa, NGS pa klanıń? Allayar. Brat, raxmet kóp-kóp, sonsha bizler ushın háreket etip atırsız da, Furqat. Sizler bizler ushın háreket ettińiz, bizler sizler ushın háreket etemiz, jigitler. Ya. Prag búgin ba? Prag házir, jigitler, házir bolıp atır. E? Sizlerdiń xabarıńız joq pa, jigitler? Mında ǵoy prag, jigitler. Что-то men bilmeymen. Именно Ins komandasınan sondaylar shıǵadı. Joq qılayın ba házir? Qız bala hám óytip, qız balanıń súwretin qoymaydı ǵoy. Erkek bala qoyıp qoyasızlar, ey. Oy. Связь, men как? Что там, strimdi óshirip tasladıń ba? Что там, dem alıp qala bereseń. Ha, bar eken ǵoy da strim. Jáne baslandı ma? Kakosh kim otır biziń akkauntta? Tak, balalardan. Tak. Ya, akkauntımda ma? Kakosh. Kakosh, Kakosh joq. Kakosh joq pa? Neshede start dep qoyıptı? Onda 00:10. Ey, waqıt. Alo, Dáwlet, adam bar, Dáwlet, adam bar. Да, уже, как, ne desem boladı, уже 80 игрок. Bizde waqıt degen ele bar ǵoy. Kimnen burın kirip alǵanǵa kelip qaramız, как? Tórt. Saat 00:15. 12. Neshe edi ID? 00:10da baslanamız da, jigitler. 100 adam bolsa baslanaman. Da, 100 adam bolsa, bilesizler, waqtınan aldın baslanıp ketedi. Ay, 610 27 83. Sol bilesiz ǵoy. Neshe? 610 27 83. Da, barlıq komandalar óz ornında turıp alıptı. Júdá jaqsı. Fitbaǵa qalay dawısım esitilip turıptı? A, X pa? X bolsa kóremiz. X degen komandanı endi esitip atırman. BK. Meniń dawısım esitilip turıptı. X degen komandanı endi esitip atırman ǵoy. Kórshi, strimin ekinshi telefonnan. Ne qılaman, kórip esitilse esitile bersin. Men naushnik qosıp alayın. Keldim, keldim ózim. Az biraz bekle. Kakushqa kire beriń. Naushnik qosıp alayın. Keldim, keldim ózim. Ay, endi kirdi. Kakush kirdi ma, kirmedi ma? Kirse keyin. Kirgen joq. Olar kim ózi qosılıp kete beredi. Kiremen dedi ma Kakush? Bilmeyim, jazdım. Bir saat aldın kirgen eken. Tak, Ridva K degen, K degende, Kge cheater bolıwı múmkin. Yaq, cheater emes, ózimizdiń aq kókirek qaraqalpaqtıń balası boldı, Kde. Farik. Trener, turnir qashan, turnir? Именно saǵan aytpaymız, trener. Tak. Bir qarayıq, пожалуйста. A, qarap otır ǵoy. Farik. Что там? A, onday 95-lerden onday balalar shıqpaydı, jigitler. Arqayın bola berińler. Ne aldı? Ózimizdiń balalar bar. Kay degendi kim deydi? Bilemen. Ne aldı deydi? Qaysı igrok qanday bolatının, jigitler. Kay degendi keyget deydi. Seni tómen turǵan barshılıq fraklarımızda degen menen, Key ol óziniń oyını solay. Tak, sizden baslap oqıp kóreyik, qáne. Instrument shaq qoyıp tursa. NKS, VCF, AX, 95, 95, Hunterler, VCF, Hunterler bar, ESP, 95. Tak, Bro, 13, NKS, AX, XS, XHR, RX, Kent, TB, XO, H, RS. Dawıs barıp deydi olarǵa. Tak, 95, KKS, Qarabay. Awa. KKS. Qarabay, от души. Что там, Ilham? Dawıs bara ma ne? Ǵoy, Ilham. Qayda, dawıs bar. Ne, ol okshiyin jaqıp qoyǵandı kim eken? Kórinbeysizler ǵoy. Tak, 00:10 bolıptı ǵoy saat. Bul momentten paydalanıp bárshe baslaw kerek. 90 evrok, adamlarǵa sálem aytaman. Boldı saat. Óltirdiń, Ájel. Buǵan bir ne ǵoy endi. Ájel, dawısıń esitilmey qalǵan bolsa, ya? Qayda? Ya, jigitler, mına jaqta strim bolıp atırıptı, ya. Ol jaqta davay dep, jigitler, davay dep qollap keteyik qáne. Házir strim baslanadı, jigitler, strim baslanadı degenshe как. Sizler mına jaqta strim bolıp atqanınan xabarıńız bar ma? Ceaza PUBG. Ózimizdiń qaraqalpaqtıń balası, jigitler. Internet ashpay parol etti ǵoy. A, чё там, e? Ne bolıp qaldı? Jigitler, mına jaqta strim bolıp atırıptı. Ssılka kommentte jazıldı. Davay kirip keteyik. Ol da ózimizdiń qaraqalpaqtıń balası, jigitler. Sizler menen prakta otırıp, strim qılıp, sizler menen именно sizlerge óziniń oyının kórsetip, sizlerdi qollaydı ǵoy dep sizlerge isenip, jigitler, ol da strim basladı. Sizler de baslasańızlar, sizler de, jigitler, qollaymız. Bir-birimizdi qollap óseyik qáne. Birinshisinen baslap, jigitler, ya. Aktiv bombaǵa qossaq. Erteń sizler de baslaysız, sizlerdi de qollaymız. Serьёзно, jigitler, qurı gáp sóz emes. Hesh kimniń pul kerek emes. Prakımız aktiv, sizler ma? Sizler de как shın júrekten, jigitler, довольный bolıp, ya, mınaw qaraqalpaqtıń balası ǵoy, mınaw ózimizdiki ǵoy dep, jigitler, qollaymız. Просто gáp sózge qaramaw kerek, birewdiń gápin tıńlamaw kerek, jigitler. Birewdiń gápin ne isteysiz? Prakta aktivsizler ma? Maǵan jazıń, jigitler. Ritba, mine, sizlerge Telegram kanal, Telegram gruppada bilesizler. Ritba ózim. Kommentatırman. Sizler ushın xızmettemen, jigitler. Kire beresiz, bolǵanı, jigitler. Baslaymız, start. Da, baslaw kerek, aytıldı. Baslawın kútip turıppan ǵoy, jigitler. Kontent meykerler, jigitler, bizge kóbeygeni jaqsı, bizlerge kóp bolǵanıńız kerek. Hesh kim, birew anaw qıldı, mınaw kóre almaydı, anaw, mınaw, jigitler. O shetten kelgenlerge ne qılmań, sen nege shıǵasań? Olar ayta beredi. Лишний gáp esitip qalǵan jaǵdayda deymen, jigitler. Kim onı bizdiń qaraqalpaq onday kóp. Bizde sebebi bir jaman shıqsa, máselen, birinshisinen onı qaralaytın eki jaman adam shıǵadı ózi. Mısalı, bilmewimiz kerek. Go layk подписаться etip keteyik. Go qaraqalpaq ushın da. YouTube solay da. Bizler aytıp edik, просто bir qáte ushın, bir qáte, sol именно sizlerdiń úlken qáteńiz edi, ǵoy, arı. Baslaymız da. Men sizlerge túsindirip ayttım. Awzıńızdan boǵaw sóz shıqtı. Men jaman, sonsha jaman gáp aytsam, biraq sizlerge boǵaw sóz aytıp kelmedim. Bilesiń ǵoy óziń. Men sizlerge odan aldın da túsindirip ayttım, bir qáte ushın biz. Odan aldın sizlerge túsindiriledi. Máselen, kik bolǵan jaǵdaydaǵı bir komandalar bar ayırımımızda. Ol túsinip, ózimiz aramızda gáp. Ózimiz aramızda boldı ma? Vero. Sizler menen aramızda ne gáp boldı? Hesh kim xabar joq. Sonday dárejede. Так, jigitler. Prag degen qızıq bolayın dep tur ǵoy. Потом házirde hesh qaysı komanda faytqa kirgiskisi kelip turǵan joq. Sebebi oyınnıń bası, oyınnıń basında qaramastan, igroklar bul jerde. Qara, qarapayım Qarekeń. Tak. Ping óz ornında emes. Ey, чё за, ey, xanterlerge qarsı xanterler. Jáne jigitler, kópten beri kútilmey atqan, biraq tez kútilip atqan jaǵdaylar. I Kenzo Farid tárepinen. Jigitler, Seza, Kenzo, Ájel, i qarsılası Smoker bul jerde. Farid, jigitler, qız bala bolıwına qaramastan jaqsı oyın kórsetedi. Jigitler, wah, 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 sonsha mıyaqta aytıp otırıp, ózim qatnasa almay qaldım. Farxad, чё там? Молодец. Endi sóylesip otıramız, ke. Da, bul jerde qarapayım Qarekeń, Shutnik, tak, toǵızınshı komanda. Full edi, ya? Yaq, 9800 ringi oǵada bir-birine uqsas eken. Toǵız. Smoker. Artında toǵızınshı komanda bar eken, bayqamay qaldı. Quralbay paydalanıp qaldı bul jaǵdaydan. Quralbay, Rayzan, Shutnik, KR, KR bir komanda házirde. Xanterler 20-nomerde. Qarapayım Qarekeń toǵız. Tak. RP joqlar, jigitler, mine sizlerge shans. Aqsha kerek bolıp turıppa, mine sizlerge shans, jigitler. RPnıń ornına aqsha alsańızlar da boladı, 50 000 som. Sizlerge как, mine. По кайфу, ónerińizdi kórsetiń. Sonsha frag, frag dedik, jigitler. Mine, tayarlandıńlar. Mine, хотя бы turnir sıpatında как oynań. Ózińizge, ózińiz nátiyjeńizge alayıq. Jeńisińizdi alıń. Búgin RP kúni bolsın, ya? YouTube'da aktiv otırǵan jigitlerimizge ózleri, ózleri salıp beriledi, 60 júzden. Da. Ping oǵada joqarı, sebebi. Dım joqarı emes, jigitler. OMSlerge. Farxad, от души. Seza, Rayzan. Obay. Ekige úsh. Shotnik уже минус. Rayzen kútiwde. Как будто. Mınaw Counter Strike oynap tur ǵoy. Quralbay. Fari, Ceza, Ájel. Bul jaqta komandalaslar full. Eger men tórtinshi igrok Yars King basqa jaqta. Quralbay. Ya, Ájel. Bul jerde Fari. Что-то Fari kibersportsmen bolıp ketken ǵoy. Bul jerde eki qaptalında eki kontent meyker júripti, jigitler. Ájel hám de Cezar. Biraq ekewine hám kill berip turǵan joq. Cezar, Fari degen qız balamız dep ózi alıp turǵan jigitler kill degen. Tak, qayaqlarda fight, SP hám de Turan Boysta fight, jigitler. Qáne? SP, Turan Boys. Fari. Oho, davay, Fari. Da, Fari, jigitler, 60 kill. Ё-моё, tez oynap atqan joq pa mınada? Zor oynaytuǵın ketken ǵoy. Qızıq emes bolıp tur ǵoy. A, jańa bir kóp shıqtı, значит, Fari, tez, tez, Fari shar. Da, bilip qoydım, bul Fari, bul tez eken, jigitler. Akkauntta men emes ǵoy, da, Fari, bilip qoydım men jańa. Tezdaǵı strimine bir kirip shıqqansań ǵoy. Masqara oynap ketti ǵoy deymen, Fari. Sál qaytpaydı ǵoy deymen. Basqalardı kórset, solardı kórsete bereseń be? Biraq, qoyımsha. Basqalardı kóreyin desem, bular degen zor oynap tur ǵoy. Endi bul jerde VCF Esport, KKS 95 klublarınan dúzilgen komanda VCF Esport klublarına qarsı. Jáne. Da, ping jańa joqarı bolıp ketti, sol ushın tupit etip qaldıq ǵoy, jigitler. Qayaqqa alıp beremiz bilmey. Igroklarımız faytqa kirise qoymaydı ǵoy. Oyınnıń bası ǵoy, hámmege RP kerek sıyaqlı. 95, Esport Mura, Aman, Joxa, Jetker. Davay, jigitler, aktivti kóterip taslayıq, layk basıp taslayıq, qáne, jigitler. Serьёзно, jigitler. Úshinshi RP kerek pe, jigitler? Jáne RP qoyamız ba? Qızıq bolsın, keyingisine mashina jarıs pa bir qoyamız, jigitler. Davay, 200 qılıp kóremiz layklar sanın, jigitler. Tanıslarımızǵa aytıp, 200 qılamız, jigitler, layklardı. Áytewir, sizge jetpese, ózimizdiń Qarekeń jigitlerine jetedi ǵoy. Áytewir, iyesine, óziniń buyırǵanına, jigitler. Óziniń buyırǵanı, áytewir, birewge RP bersin, jigitler, búginge. Tak, jigitler. Abu Gold. Davay, jáne RP beremiz, jigitler. Házirgi ekinshi matchqa top 1 MVPǵa RP. Bul jerde 95. Abu Gold. Da, aldınǵı oyınımızda top oynay alǵan jigitler bul komanda. Abu Gold, Key, King Shark. Bul jerde King RP jeńisi. RP iyesi. Jigitler. Это kayf ǵoy, jigitler, báribir hám satıp alǵan RP menen, как mınanday utıp alǵannan RP, как kayf boladı ǵoy, jigitler, ya, ózgeshe boladı ǵoy. E, men mına jaqtan RP utıp aldım dep, ya. Sol RPnı paydalanıp júrippen ǵoy dep házir. Máselen, bir jerden как ózińizdiń kúshińiz benen jeńip alǵan zatqa qunı báribir, bahası basqasha boladı ǵoy. Tak, granatalar, jigitler, ayamay. Bul 95 komandası basqa, anaw 95 basqa klan, jigitler. Bári atı 95 bolǵan menen, 95 degen kóp. Ámiwdáryaniki bar, Tórtkúldiki bar, Qońırattiki bar, jigitler. Как, hámmeniki. King. King nok. Joker, Joker. Sher. Minus. Ё-моё, jigitler. Barlıǵı, ey, beli barıp ketti de be. Bári tońǵayıp atır ǵoy, jigitler. Áy, óytip turmań, jigitler. Tak. Sher, молодец, Sher ba? Qaysısı jańa jaqsı oynaǵan? Sher, Sher deymen, jigitler, qutqarıp qala alǵan. Janaz bolsa hám eplepti. Da, Sher eken, jigitler, janına qarasam. Sher komandasların turǵızıp, jaqsı. Sher, Abu Gold, Key, King. Bitta janı qalıptı da ol. Fayttan aldın bir granat taslap qoyǵanda eki komanda hám joq eken ǵoy, jigitler. RPnıń ushın, RPnıń kúshi kúshli ǵoy, 90nan kóp adam kirdi ǵoy. Uluǵbek Maqsetov aytıptı. RP jáne qoyamız, jigitler. Kerek bolsa jáne. Davay, qollań, jigitler, bir-birińizdi. Paridiń akkauntınan tez oynap atır. Da. Masqara oynap ketti ǵoy, jigitler. Fari shar desem. Qalay ol Fari dep, ha? Fari kúsheyip ketken shıǵar deymen. 0,26. 0,27. 12den. Da, Fari akkauntınan tez oynap atır da. Ekewi para ma? Awa. Faqat. Liba Fari, liba Fari dep oynay ber. Boldı, boldı, Fari. Paride oynaymız. Bul jerde Kongrat Esport, 13 Pro Udar. Arjaǵı dey ma? Ё-моё. RS. Bul jaqta Kongrat Esport, Make, Mars, Terror, Sake. Tak, qaysı komandadan fayt kóremiz? Ajel. Aha, Fare. King. Abene deydi, Sezanı óltirip qoyıptı ǵoy, ana. Sunshine, специальный qıldıń, á? Tak. Bul jaqta Aksta fayt bolıwı múmkin. I, jigitler, nastroykanı ózgertiw, jigitler, tekst ashıwǵa qıynalıp qaldı ǵoy. Tak, bura. Bura, para, bura. RS. NKS da joqarıda júr, NKS. Bul jaqta eki. Ekige bir shaması, ya. Ekige bir. 13-hám de tórtinshi komanda toqtasıw, biraq joqarıda NKS indemey qarap turǵanın qarań. Rayden, RS Evropa. Lutlaw kerek joq. Bro. Paraboy, Aks, давай, qala. Ya, 16 komanda. 43 игрок. Júdá jaqsı, NKS bul jerde. Kórip otırǵan futbolin báribir. Olar qıyında. Da, jigitler. Kesh jarıq. Da, kesh jarıq. Raxmet. Bira, uyqı joq, raxmet, Qońırat dep bir óziń qorqadı ekenseń. Qollap bereyin be? Amin. Kórip otırǵan qızıq qoy deymen, báribir olar toqıyın, da, jigitler, tak, ózimizge qarap toqıyın. Yes, Lord. Bro, NKS. Ay, bro. Paraboy. Qıynalasın. NKS bul jerde jabırladı ústine. Bos. Ё-моё. Eplep edi birewin ǵana bosken. Tórt kill. NKS jigitler qutırıp atırıptı. Segiz kill. 15 komanda ele. Turnirdi oynawǵa asıǵıp aytır, zorǵa júrgen eken ǵoy bular. Max, XS, fayt qızıq boladı. RX penen Xanterler qızıq bolayın dep turıptı. 95 aldınǵı oyında top oynay alǵan komandamız. Bar edi. Bar edi. Joq ǵoy. Joq ǵoy. Joq ǵoy, joq. Bar edi de. Basqan joq. Tak, vip joq pa? Vip bilmeymen, крутой bolar. Sıylaǵan sayın. Tak, jigitler. Mama menen sóylesip atırman. Da, mama kelip qaldı. Ayttım ǵoy sizlerge, jigitler. Mamalarıńız jumsap jiberedi dep. Onday случайlar meniń de basıma keledi. Tak. Sımshet. Sonday biziń mikrofon, sonday kúshli, jigitler. Dawıs mayda shúyde jegen emes, ha? Ey, Xanterler usı jerde oyın toqtatıwǵa májbúr boldı. Eksiw bar, Nuab. Yamasa. Tak, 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 qızıq bolıp atır, jigitler. Eń bizge hayran qaldırıp atqan komandalar tiri qalıp atır ǵoy. Da zor ǵoy. XS Xan, Senpai, Lovely Boy. Davay, oyınǵa qaytamız. Tak, tórt kill, ya? XS Moynaq. Hám de qarsılasları 95. Reki, Tumaris, Senior, Kapitan. Bul jerde tórt kill. De. Xon Karlo. Aha. Jalǵız. Ol jaqta. Akatsuki. Oy, bul jigitler qorlap jiberdi ǵoy mınalar jigitler. Da, Akatsuki. Aks, 95. Чё за jigit, 95 mına jaqqa deyin kelip qalǵan ǵoy, rotaciya sonshelli ámelge asırǵan. Sizlerge rotaciya házir. Usı jerden 95 faytta jeńip shıqsa, sizlerge 95 qayaqlarda aylanıp kelgenin kórsetemen sizlerge. Da. Oylaǵanımızday 95 jeńip shıqtı bul faytta. Ha, mınanday qılsa shıǵatın edi ǵoy, jigitler. Mine ǵoy, jigitler, qarań. Men hayran qalıp atqanım. 95 ana jaqta aylanıp keldi, kórdińler me? Mına jaqta kóremen. Oy, sol jaqlarda kórip edim. 95 mına jaqtan mına jaqqa deyin kelip, и bılay aylanıp, bılay aylanıp kelgen ǵoy zonaǵa. Erinbeytin ǵoy, jigitler. Bir zonaǵa kirip erinbeytin. Bul jerde NKS. 10 kill. Qosayam. 95 igroklarına qarsı. Tamam, saz fayt. 95 igrokların toqtatıp tasladı bular. 95 igrokları bul jerde minusqa ushıratıldı. Top 8-de qaldı 95. Aldınǵı oyında top 1 alıp, RP jeńis, RP-nı utıp alǵan igroklarımız. Házir jerde NKS bir neshe márte aqırǵı fraglarımızda bomba oyın kórsetip, keshe me edi, keshe aldınǵı oyın ba edi, jigitler. Full óziniń oyını kórsete alǵan, á? Mana, bizlerdiń kún degen. Ol 95 jáne bar eken, jigitler. Ol 95 qaysı 95 edi, túsinbey qalıptı, jigitler. 95, jigitler. Mına komanda hám, jigitler, qayaqlarda aylanıp kelgenin kóremiz. 95 bılay aylanıp kelip, bılay aylanıp kelgen ǵoy. Да, соло. Аха, соло босс. Так, Леоник. Qara, tórt komanda bizde. Kórdińler. Да, ulıwma bánt. Bul jaqta zonaǵa kiriw menen bánt. Bul Tiyamaza hám de Baron. Hám de Nob. Bul jaqta XS. Bul jaqta 95. Jáne RP-nı alajaq ǵoy. Bir RP-miz bar eken. Tak, jáne bizlerdiki dep turǵan. Baron, XS. Bul jerde XS igrokları sozılıp jatır ǵoy. Jigitler, Lovely boy. Да, tútedi ǵoy. XS usı jerde qaldı. Tórtinshi orın menen sheklendi XS komandası. Besinshi komanda ol jerde hám de 16-komandadan jalǵız Xonik. Yaq, Xon Karlo, ya. Hám de 95 igrokları jáne full jetip keldi. Jáne RP utajaq, jigitler. Key, jáne Key me? Yaq, jáne Key emes. Baron hám de Tiyamazdı alıwı múmkin. Tak, Tiyamazdı 60 yuz, YouTube'da aktiv bolǵanı ushın, и так, 60 yuz aldı búgin, jeterli. Biraq jáne RP utıp alıwı múmkin. Sebebi top 3-ke shekem jetip kele aldı komandası menen. Top 1 MVP-ǵa, top 1 alǵan komandanıń eń jaqsı igrogına házirde bir RP podarka etiledi. Bolmasa, 50 mıń som sıylıq, qálese 50 mıń somdı aladı, jigitler. Qálese point, qálese plastik kartasına. Rossiya kartası bolsın, Qazaqstan kartası bolsın, qálegenine taslap beremiz, jigitler. Barlıq imkaniyatlar bar. Bul óziniń oyınshıǵına imkaniyatın asırsa boldı. 95 region. Tórt vulkan igrokları. Házirde top qolǵa jaqın. Juan Karlo jalǵız. Bul jerde bálkim Juan Karlo bir skvad, full skvad tawıp keter. И давай. Yaq, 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 yaq. Jalǵızlıq etti. Okey, Sher, Abu Gold, King. Tak. Jeti kill menen jigitler 95. Jáne bir mártebe top 1, 95 klanı igrokları. Key, Sher, Abu Gold, King. Aldınǵı oyında oynaǵan именно sol jigitler jáne chempion, jáne top. Erangel kartası bolsın, Miramar kartası bolsın, 95 region. Tórtkúl klanı. Búgingi kún именно solar kóp turadı, jigitler, 95 tiki. Top 2-de bolsa bizde taza komanda, bizde taza sensaciyalar. Mayor, Juan Karlo, Kriminal, Atya Ponchik 77. Oy, bul atıńdı qıyın qoyıpsań ǵoy. Úsh kill menen top 1. Bizde jańa sensaciya komandası. Men qoydım sizlerge sonday at, jigitler. Tak, Baron, Tiamaza, Noob, Donater. Toǵız kill. Tiamaza, чё там? Donater, Baron, Noob. Jaqsı komanda dúzipsizler, top 3-te. Top 4-te bolsa XS oynar. Altı kill, seven, top 4-te. Top 5-te jigitler. Borstan tórt kill. NKS, Nukus, Kibersport. Lord, Gamer, Devil, Doni, Doniden jeti kill. Nukus, Kibersport, как komanda bolsın. Komanda esabında 12 kill semen, top 6-da. ESP, top 7-de bolsa nol kill. Top 8-de 95. Da, 95. Oyna, Monster, Full, tolda 95 region igrokları. Kill da olar da ayırıp júrdi, jigitler. 11 kill menen top 8-de. Qońırat eSport, Sakiya, Makiya, Terror, Mars. Bizlerden de, как, bulardı da jaqsı kútedi. Eken. Ne boldı sizlerge? Shayıp júrsizler ǵoy. Qońırat eSport top 9-da. Eki kill. Yes, как, yes, как, tórt kill. Mars top 10-da. Top 11-de Akatsuki bir kill. Akatsuki de óldi házirde oyında. Hunter. Fari, altı kill. Óle qoyıń dep maqtayman. Fari, qız bala altı kill. Aks, Akatsuki, Erejan, Deydara, Beka, Rampage, eki kill. Akatsuki, top 13-te. Da, Akatsuki, bomba, bomba aktivistler, что-то topta joqsızlar. Nukus Kibersport. Jaqsı oyın kórsetti ǵoy. Da, basqa NKS bar jerde. NKS kóp edi, á, biz bolsa. Da, NKS bul jaqta jáne NKS eken da. Tak, 12 kill qoyǵan altınshı orında. Tak, top 14-te NKS nol. Top 15-te Arix bir kill, top 16-da Under, Bro 13, Qalibek úsh kill. Tak, top 17 RS eki kill, top 18-de VCF eSport. Úsh, как, eki, jeti kill. 18-de, top 19-da bolsa 95. Aha, nol kill. VCF eSport, top 20-da nol kill. Bro, как, toǵız, eki kill. Qarapayım Parikin top 22-de úsh kill. Hunterler. Top 23-te nol kill, Hunterler, Hunterler fight qıldı bir-birine. Qızıq emes olar jerde. Teammateler ketip ketken Hunterler. Beka, Graf, nol kill. Boy, Frozen, Bo, как, nol kill. Házirde 95 region. Tórtkúl klanı jáne bir márte top 1 jigitler. Go, like, bir oynap qalayıq, jigitler. Bir oynaymız, oynay beremiz. Oyın bar, joq emes. Biraq 200 dana layk jıynay alsańızlar, jigitler, tanıslarıńızǵa aytıp, bul jaqta Qaraqalpaq kibersport, ózimizdikin kótereyik, jigitler, dep, e. Bizler hesh jaqqa reklama qılıp atqan joqpız, jigitler. Ózimiz be ózimiz bolsın, sizlerge bolsın dep atqan, jigitler. Házir ózbektiń anday ne zatlarına reklama berdirsek, и sóytip ózbek anday ne zatlarına bılamıq bolıp ketesizler, jigitler. И потом ózimizdiki túkke ala almay qaladı, podarka, anaw mınaw, RP kerek bolsa, jigitler, hesh qaysısın ala almay qalasızlar, qurı, jigitler, reklama bersek yamasa qurı ózbek basıp ketedi, jigitler. Odan keyin onıń ornına ózimiz qaraqalpaq, qaraqalpaq qollap, áytewir, ózimizdiń aǵayinlerimiz alsın, jigitler, ya. Rodnoylarımız alsın, blizkiylarımız alsın, jigitler. Keliń. Jaqınlarımızǵa aytıp, mıyaqta ózimizdiń komandalarımız benen oynap, básekelesip, jigitler, ya? Konkurent bolıp bir-birimizge. Qollap. Ya, oyın jaǵınan konkurent bolǵan menen jigitler, ishten dospız ǵoy. Red Bull basayıq. Oynayıq, go Erangel da. Go bolıw kerek. KZ 95, jáne bir márte top 1, jeti kill. Baslap taslaw kerek, keyingi matchta. TB Doni, jeti kill, eń kóp kill qılǵan igrok. Turan Boys igrok. Turan Boys igrok, лучший, eń jaqsı igrok. 95 Abu Gold, eń aqırı killdi alıp, top 1 alıp bere aldı. Biraq 95-ten aldınǵı oyınımızda Key alıp edi MVP. Biraq ekinshi matchta 95-te именно kim aldı MVP? Bizge belgisiz. Sonı jazıp jiberiń, ya. E, sóytip sonıń da RPsin bereyik. Qaraqalpaqsha, Farxad, давай, doslar, давай, jigitler. Aktiv otırayıq, qáne. Ha, bu, давай, doslar. Так, Arıslanbek, брат, друзья alıp jiberiń de. Alamız ǵoy, taslap qoy, Arıslanbek. Sizler aytpasańız da alamız. Друзья taslap qoysańızlardıń ózi jetedi, jigitler, bizlerge. Yaq, друзья tolıp qaldı ǵoy, jigitler. Házir qabıllaymız, ya, bárin, ya. Key aldı MVP. Key aldı ma, jáne me? Qoy, jigitler. Key alǵan joq, sebebi killlar bir ma, eki ma sonday. Ol úsh kill qılǵan komandasında bar edi, adaspasam, jańa. Ya, jigitler. Что там, aktivpiz ǵoy, jigitler. Давай, mına jaqta hám ózimizdiń balalar bar ǵoy. Что там, Ceza, ne xabar dep, e? Давай, sharshama dep, jigitler. Qollap keteyik, ózimizdiń tileklerimizdi bildirip. Ózimizdiń jigitler. Ózimizdiń ishimizden shıqqan balalar ǵoy, hámmesi. Ózimizdiń pragımızda oynap, ya shetten lálek taslap ketken joq, jigitler. Ózimizdiń qaraqalpaqtıń balası. E, jetige uqsap turǵan eken házir. Ha. Keyma. Ana, ne ǵoy, joqarıǵa degen strelka ǵoy ol. Так. Telegramnan sorap atırman. Kapitan King. 95-ten. MVP kim eken? RPnı tapsıramız, ya. Jigitler, hesh qanday oynap yamasa serьёзно aytıp atırmız, jigitler, onday hesh qanday ne joq. Sizler aktiv otırsańızlar, sizler qollap, нормальный настроение kerek, jigitler, ha? Qızdırıp otırsaq, birge ózimizdi kótersek, qollap. RP. Búgingi RP qoyılıp atır, jigitler. Abu Gold MVP, ha. Oynay bereyik te, RP kerek emes. Ya, boldı, jigitler. Oynay beremiz. Jáne ma? Jáne match oynayıq. Qızıq bolsın. Kettik házir. Bizde tez bar edi ǵoy. Qoyıp turayıqshı. Jańa biziń lobby ashıp beretin balalar bar edi. Oynayıq, jigitler. Erangel, maǵan RP kerek, jigitler. Aktiv RP, eki RP qoydıq búginge. Biraq 120 ǵana layk jıynadıq, jigitler, вообще. Bolǵanı sol, jigitler. Bul как? Negizi men wáde bergen edim, 200 dana layk bolsa, hár bir 200 dana layk ushın RP dep, jigitler. Biraq o dárejege kótere almayapız. Yaqshı dedim, jigitler. Hár 100 dana layk ushın RP dedim. Sondaǵı 123 ǵana layk jıynadıq, jigitler. 2000 podpischik az qaldı da, jigitler. Podpiska basıp qoya berińler. Hár bir layk ushın ǵoy, jigitler, ol zat. Endi hár 100 dana aǵayin jıynalǵanımızǵa RP. Ya? И потом Telegramda hám, jigitler. Sizlerge RPnıń shansı kóp. Sizler просто так ózińiz benen ózińiz aktiv bolıwıńız kerek bolǵanı. Máselen, Telegramda 1053 adamsız, jigitler. Telegram kanalda. Ol gruppada ol 5000 ǵoy. Telegram kanalda 1053 adam, sol 1100 bolsa, oyaǵı jaqta hám, jigitler, jáne RP qoyıladı. RPnı, máselen, tek top bir MVP dep atırmız ǵoy. Máselen, erteń mashina jarıs boladı, tayarlanamız, ya. Qızıq boladı, jigitler. Uzaq aralıq qoyamız. И qızıq boladı, и men ózim как joqarıda rakurslar menen как нормально kameraǵa túsirip bilemen, jigitler. Sizler menen связь и basqası, jigitler, как siz mashina jarısıp, sonıń esabına RP utıp alasız, jigitler, erteńge. Ya? Erteńge qoyıladı ol. Házir deseńizler, házir 200 dana layk jıynań, qáne, házirge qoyıp beremen, jigitler. Alo. Так, jigitler. Kóp kópir jiberdik, ya? Звонок basayıq, Erangel. Erangel ǵoy, jigitler. Ha, Erangel keldi. Doslar, qollap turıń da, jigitler. Qollap otırayıq. Sizlerge ulıwma kúttirmeymiz. Сразу baslanadı, сразу kiresizler, сразу jaylasasızlar, boldı. Oynay beremiz, ya? Haw. Так. Ya, jigitler. 662, 69, 96. Mine. Go, Erangel. Go, jigitler. Qızıq boladı. Aktiv bolsańızlar, birge oynap júrseńizler, júdá zor. Qızıq. Dawam etemiz. 662, 69, 96. Júdá jaqsı. Prag. Birinshi match. Degen jaqpan ǵoy, taǵı úshinshi match ǵoy. Búgin kesh basladı ǵo, ya? Oǵan qaramay. Sizler aktivsizler. 662. Tak. Da, ID parol taslanadı. Tak. Ya, go Erangel. Go Erangel bolıp ketken turǵan. Qalamqas Artıqbaeva. Ay, как, layk basıp otıramız, Arıslanbek, aha. Qáne, kommentlerdiń bárin oqıp shıǵayın. Qalamqas Artıqbaeva. Haydibab, RF bar ǵoy, ya. RF, именно usı match ushın ba, jigitler? Sizlerdiń, как, настроениеge qarap, sizlerdiń aktivligińizge qarap kóremiz, jigitler. Sizler aktiv bolıp, давай dep otsańız, jigitler. Sizlerdiń bir-birińizdi qollap atqanlarıńızdı kórseń, jigitler, bizler kayf etemiz de. Sizlerge RF bergenimizdi bilmey qalamız ǵoy, jigitler. Hawma degen komandamız Nomadan, Tórtkúlden. Tórtkúl, ha, qaysı komanda? Dexon Karlo. RS, ha, XU dı kórip turıppan. Ha, ekinshi slot. Oy, ózi kayf boldı ǵoy. Úshinshi igroktıń turısına qarań, jigitler. Ozay ne, uyalmaydı. 95, XS, Blizzard, MDR, Ryzen, D, Ajapov, 95, XS, 13. NKK, Hunterler, Golden Mirado, NKS, Bro, Hunterler, 95, 95. Aha. NKS, NKS. Так. Top 2 aldıq. Ha, top 2-degi jańa komanda ma? Boldı, boldı. Qalay hayran qalaman, qaysı komanda kelip qaldı degen deymen, jigitler. Boldı, boldı, Xankarla, от души. Qollap atqanlarǵa. Da, donat penen qollap atsańız da boladı. Donat ta bar, jigitler. Именно ózimizdiń igroklarımızdıń aldaǵı háreketleri ushın. Qalamqas Artıqbaeva, RP qoymasa oynaǵımız kelmey qaladı. RP búgin ǵana qoyılıp atır. Kúnde RP-siz-aq oynap júrmiz. Ózimizdiń trenirovaciya islep júrmiz ǵoy. Turnir ushın, как basqa zat ushın, háreket ushın, как igroklarımızdı kóteriw ushın. Именно RP ushın oynaytınday именно sen shıǵar. Bul jek kóriw emes, просто túsindiriw. Sizler de arasında ne qılıp otırayın dep. Именно RP ushın emes, bizler de birimiz qollaw ushın. До конца qollap otsańızlar, RP toqtawsız beriledi, Qalamqas. Bul как, bul bir nede toqtap qalatınday. Bizler, maǵan именно, máselen, men joqarıda otqan bolsam, именно sizlerge как поддержка qılıp sizler ushın давай dep, e? Sizler ushın, sizlerdiń oynap atqanıńızdı kórip, bizler de quwanıp, давай, usı balalarǵa bolsın dep barlıǵı, ya? Bizler de toqtamaymız, jigitler. Sizler hárekette bolsańızlar. RP sizlerden aynalsın, jigitler. Sizlerge bermey kimge beremiz? Qansha aktiv bolsańız, sonsha RP. Arslanbek, úy salıp beriń, brat, пожалуйста. Da, Arslanbek, kózge túsip otırıń. Aktiv bolıp otırıń. Sizlerge 100. E, mınaw bala, молодец dep otıramız ǵoy, jigitler. Búgin, máselen, berdim ǵoy. 100ler berdim ǵoy, máselen. Хотя, máselen, maǵan 24 saat aktiv bolıw shárt emes maǵan, jigitler. Просто так, e, mına bala, молодец, qollap ketedi arasında dep, e? Mına bala, хотя бы kommentte kórinedi ǵoy. Хотя бы balalarǵa motivaciya beredi ǵoy, sol bala dep. Men sizlerge isenemen dep, sizler bizge kereksiz, bizler sizlerge kerekpiz dep, jigitler. Ózim tartaman. Bilemen, jigitler. Qaysı bala ózimizdiń qaraqalpaq, qaraqalpaqtiki eken. Bir qaraǵannan belgili, jigitler. Короче, oyın baslanıwına 2 minut ǵana waqıt qaldı, jigitler. Давай, oǵan deyin, jigitler, oǵan deyin. Kirip shıǵıp, áytewir, otırsızlar ǵoy. Oǵan deyin, jigitler. Sizlerdiń qolıńızdıń ushında turǵan zat ǵoy. Bizde RP oynatıladı, basqa jaqta kórdik, jigitler. Aytıldı, Telegram kanalda anday нормальный nátiyjege jetsek. И YouTube kanalda hám hár bir 100 aǵayin bolǵanımızǵa, jigitler, ya. 01:15 te basıń, всех qıyın, házir 01:12 dep aytılıp edi. Jigitler, qutıradı ǵoy. Mına jaqta, jigitler. Mına ssılkada Jáne bir ózimizdiń qaraqalpaqtıń igrok bar. Ol jaqtan qollap jiberseńizler, sizlerge ol jaqta hám RP oynatıladı. Sizlerge довольный bolıp qaldı ǵoy, jigitler. Sizler aktiv bolsańızlar. Sizlerde, búgin bizlerde, áytewir, bizlerde bolmasa, tez aladı, tez, áytewir, onıń kanalı kóbeysin. Bizlerdiń kanalda sizlerge uqsap aǵayinlarımız kóbeysin. Sizlerge uqsap, sizlerdey aǵayinlarımız RP alıp otıra bersin. Bizler berip otıra bereyik, jigitler. Bizlerdiń ózimiz jumısımız bar, jigitler, jetedi. Просто так. Kite bolsa hám qolımızdan keletin zat ǵoy, jigitler. Háreket eteyik dep. RP ulıwma kerek emes, brat, ol aqshaǵa TDM turnir qılıń, onıń aqshasına. Qılamız, jigitler. TDM turnir hám qılamız. Oǵan da tayınbız, jigitler. Oǵan da tayınbız. Mınanday da, jigitler. Bizlerde именно TDM turnir i basqası, bizlerde mınanday da, jigitler. Bir-birińizdi qollap úyreniń. Onı qollap atqanlarǵa bergenim jaqsı, jigitler. Kiber igroklar, kiber sportsmenler именно sizlerdiń arańızdan shıqqan jaqsı. Ol házirde ózin-ózi kótere almay atqan tırnaqlar kelip alıp ketedi, jigitler. Onı berip atqan gezde men de qıynalaman olarǵa beriwge. Onıń ornına sizlerge bergenim jaqsı, jigitler. RP, как RP bolsın, basqa zat bolsın. Sonday bir bizde de kóterilip ketedi. Ol kóterilgen kótere almay qaladı, jigitler. Sonday da. Hámmege hámme, jigitler. Da. Ol kishkentay ishimizdegi. Ózimizdiń ishinde mine arqalı kiredi, jigitler. Aqırına shekem oynap. Házir tayarlanayın, endigide RP qoyılǵan gezde сразу alaman dep, ya. Erteń sizler de, jigitler, jáne aktiv bolsańızlar, jáne RP qoyıladı. Biraq erteń erte baslanadı. 8:30da baslanadı, anıq. Erteńge tayarlanıń, ya, jigitler, aǵaylarıńızǵa aytıp. Давай, RP dep. Komandańızdı tayarlań. Так, hámme qayaqqa túsedi, kóremiz. Так, jigitler. Что там? Так, kimnen oyın kóremiz? MKS, Groza. Что-то bir zat bildireyin dep júr ǵoy. Bizge qızıqlı jaǵdaylar kórseteyin dep atır ǵoy. Groza. Groza, Groza, Groza. Da, júdá dım jarıq. Mına ketirek. 48. Давай, jigitler. Full basıp taslayıq, qáne, layklardı, jigitler. Birge. 150 qılayıq. Búginge. Jetedi ǵoy. 150 layk qılayıq, jigitler. Ózimiz kelisip, ya, qáne, birge. Aktiv kóterip taslayıq. Ósse, ózimizden, jigitler. Qaraqalpaqta kibersport degen. Mine ǵoy dep, ya. Достойный ma, jigitler? Qaraqalpaqtıń kibersportsmenleri bar ma? Bar. Toppa top, jigitler. Grizzly, Blizzard, Narko, Psix. Kelisip qalǵan eken, jigitler, tórtewi. Tórt komandaǵa tiyisli ǵoy. Tórt solo igrok. Oy, aldında bir skvad bar shıǵar dep, tórtewi hám bir-birinen qorqıp atqan shıǵar, jigitler. Biraq tórtewi hám solo ekenine bir-birinen xabarı joq ǵoy. Narko, XXX komandası, Blizzard bar. Blizzard. VCF igrok, Psix, Grizzly. Da, Grizzly menen Psixtı как jaqınnan bilemen, jigitler. Al, jigitler. Bul jerde beshinshi solo keldi. Tórt solo ózi az bolıp turıp edi. Genjeev te keldi. Bes solo. Что там, barsızlar ma, jigitler? Ses berip qoyayıq, qáne. Grizzly, Kes. VCF igrok, Psix, Blizzard, Narko, Grizzly, top 19. Bul jaqta Genjeev. Top 19, 9-nomerli komanda. Bul jerde Genjeev, 5-nomerli komanda. Qolda Kem. Sektor 416. Ya, Smokerda fight. Hey, jigitler, sol bayaǵı xanterler ózleri menen xanterler qırılıp atır ǵoy. Smoker. Keftemov, Bari, Seza. Ekspert, NKK, Sherzat, Smoker, 4-1. SMS, и чё там? Kefteme qaldı tek bul jerde, jigitler. Kefteme. Kimge qarsı, jigitler? Bizge túsiniksiz bolıp ketti. Seza nok, Ekspert ta nok. A, Kefteme bul jaqta Smokerge qarsı qalıptı, jigitler. Jańa túsindik. Kefteme, Smoker. Eń aqırǵı tochka. Da, minus. A, xanterler jeńildi hám jeńdi. Bul jerde xanterler, jigitler. Kefteme, Kefteme. Jańa úyrenistim saǵan, Kefteme. Titan dey bereseń deseń. Titan dep basına qoyǵannan keyin birinshi aqırınan baslap oqımayman ǵoy, endi arabskiy emes ǵoy. Arabta tursa eken ayt. Artınan oqıyın. Da, Fari. Ekspert, Seza. Kefteme, как tórt. Komandaslardıń barlıǵı full. Barlıǵı nok. Turǵıza aladı. Tórt, 95 igrok, 4 kill. Ana jerge qaraǵanıńda, erterek barǵanıńda, nede 4 kill shashılıp jatır edi ǵoy. Bro igroklar da bar. 95 igroklar da bar bul jaqta. И bul jaqta qırǵın, jigitler. Qırǵızstan ba? Qırǵızstan ba? Jigitler, 95 igrokları da bar bul jaqta, faytta bir-birine. Oyın baslanıp ketip qalǵan ǵoy. Qalay oynaw, qalay? Temada sen uyıqlap júrseń. Ey. No be good. Парабой. Okey, sure, I will good. Парабой. Bul 95 igrokları. Okey. Erba jeńgen igrogımız. Sher bar, Abu Gold. Так. 17 komanda. 29 igrok. Komandalıq oyın emes. Kórip tursızlar, jigitler, bir komandadan, ulıwma komandalar sanına qarasańız, barlıǵı solo bolıp turıptı. Duo igrok hám tuwrı kelip turǵan joq, jigitler. Mine, birinshi nomerli komandadan tórt kill ǵana jalǵız, Narko ǵana jalǵız ekinshi komandadan. Psixqa ǵana tek jalǵız. Úshinshi komandadan tórtinshi komanda joq. Minus full, besinshi komanda Genjeev qalǵan. Altınshı komanda Ilham, jetinshi komanda joq, segizinshi komandadan Blizzard, jigitler. Как прикол jaǵday bolıp atır ǵoy, jigitler. Barlıq komandadan tek jalǵız ǵana igroklar qalǵan. Segizinshi komandadan Blizzard, toǵızınshı komandadan Full. Toǵızınshı komanda joq, 10-komandadan jalǵız Paraboy, 13-komanda, 11, 12 joq, 13-komanda Sunshine, 13 esporttan, SF-ten Oldboy, 14-komanda joq, 15-ten SF Oldboy, 15-ten, 16-da joq, 17-den jalǵız igrok. SNK Devil da, tórt. 18-komandadan duo. Как, 18-komandaǵa shekem tanıstıraman degenshe, jigitler. Barlıq komanda ya solo, ya full squad. Bir full squad, qalǵanınıń bári solo edi, jigitler. 18-komandaǵa shekem. Baslanǵısh 17-, 17 slottaǵı komandalar. 18-komandadan tek bir igroklar duo. 19-komanda jáne solo. 20-komanda full squad. Tek 21- ǵana komanda trio igrok. Так, 25-komanda NKS full. NKS bir qutırayın, qutırayın dedi, jigitler. Jańa topovıy nátiyje. Так. Rezultat kórseteyin degen gezde что-то bir jerde qaǵılıp qaladı da, jigitler, usılar. Barlıq komanda. Tek какой-то bir úsh komanda full, bir komanda solo. Yaq, bir komanda duo, bir komanda trio, и qalǵanınıń bári solo ǵoy, jigitler. Yaǵnıy 10 komanda igrokı solo bul jerde. 10 solo bar, jigitler. 10 solo degeni 10 jalǵız igrok. Jalǵız áskerler kóp bizde. Что там, komandalıq ne qılsam, ERP ma qızǵanadı dep, jigitler. Sonday случай bolıp atqan joq pa? Házirde, biraq úshinshi kartaǵa ERP qoyılıp atqan joq, jigitler. Bul kayf pa? Так, saat 1 de 27. Muzıka saat qızıq bolıp turǵan joq. Sebebi búgin dem alıs, dem alıs, как конкретно dem alıp ótkizip atırmız ba, jigitler? И granata keldi qasıńa. Sonıń shın aytıw qızıq bolıp qaldı meniń ózim. Sonshelli men qorqıp kettim mına Abu Goldtıń qasına granata kelgenge. Okey, tórt kill. Eki karta boyı top 1 alǵan komanda. Fight, toqnasıw, kúshli. Да, Sher. Okey. Чё за? 95. Qarsılaslar házirde. Aha, okey. Dualon taktikası. Давай, ekinshi. Давай. 95. Házirde 95 komandası, 95 komandası yoq. Jeńiske eristi. Bul 95 tuta almayman, jigitler. Siyasa. Xanterler. Mashinanıń iyti, jigitler. Fare, Siyasa, Expert. 10 XP, 1 XP emes, 2 XP emes, 3 emes, 4 emes, 5 emes. 10 XP. Expert. Kefteme. Так, eki kill. Házirde NKS jańa ǵana kúshli fighttan toqnasıp ketken komanda endi Hunterlerge qarsı. Óz kúshine qarsı. 95. Ya. Kútiw. Kútiw jaqsı. Siyasa. Bul Siyasa degen Fari, Fari degen Siyasa, jigitler. Молодец. Так, barlıǵı jigitler kestirip. 2-ge 3 jaǵday. Bir-birin túsingen. 2-3 jaǵday emes bul jaqta, kef tiymedi ǵoy. 3-ke 3, 3-ler teń. Ciaza, Fari, Graf. Ya, Ciaza shıǵarılıp ketti ǵoy. Ciaza degen Fari jigit. Sol igrogımız edi. Kef tema. И давай, kúshler teń. 2-2. Tak, Fari ǵana qaldı, jigitler. Bul jaqtan 95 eSporttan. 95 eSport, Mayor, Nok. Kúshler teń, sebebi eki komandada hám. Bir ǵana, bir ǵana igroktan qaldı. 12 komanda, 17 igrok. Fari, до конца dedi ǵoy, jigitler. Как 5 kill. 11 komanda, 16 igrok. Bul házirde oynap atqan jigitler, házirde faytta jeńiske erisken igrokımız. Házirde strimde. Strimde qaytıp, qayerde, qalay движение qıldı, qalay reakciya kórsetti. Máselen, biz joqarıdan, как, basqa jaqtan, hár túrli rakurslardan alıp kórsetip turmız. Onıń óziniń qalay oynaǵanın, как, jaqınnan alıp kórseńizler boladı, jigitler. Onıń mına ózimizdiń kanalımız ssılkanı da jiberippen ǵoy, jigitler. Ol igrokımız házirde strimde. Men sizlerge ssılkasın taslap beremen, mine. Kirip, jigitler, onı da layk basıp, komment jazıp, onı da qollap keteyik, qáne. Sizlerdiń qollawıńızǵa isenip, ol da strimde otırıptı, jigitler, toqtawsız. Komment oqıy ma eken? Qáne, komment oqı, komment jazıp kóreyik olarǵa hám, jigitler. Yoq, tak, strimde uyıqlap qalmaǵan eken, barıp tekserip kóreyik, jigitler. Qanday telefonda oynaydı? Strim qaytıp qaladı, jigitler, á? Barıp sorayıq. Bilmegen zatlarıńızdı sorań, jigitler. Qayaqta turadı, kim ol? Birge bir oynań, jigitler, barıp. Bir komanda oynań, pragta. Kelisip sóylesip. Strim snayper qılıń. Qıla alsańızlar, jigitler. Qızıq qoy endi, boldı, jigitler. Tak, Sunshine. Сейчас. Ey! Ё-моё, anaw qulamay qaldı, jigitler. 13 esport narko. Baǵana ótip júrgenshe, ana Severniyde faytta tolıq kirisken shaxs edi ǵoy. Tak, 10 komanda, 14 igrok. Fare. Tema. Aha. Joq, igroklar házirde minus. Как? 8 kill. 7 kill, ya? Jaqsı. Onda, onda. RS. Narko. Aha, Genjeev. Baǵana Severniyda solo, bes solo igrokımız júrip edi. Как? Sonday. Hesh qaysısı faytqa kirispey shıǵıp ketken be? Что за прикол? Jáne bola ma prak, Uluǵbek? Nege kúnde úsh márte? Yaq, ey, Farxat, nege úsh márte? Jumıslarda tabıs. Raxmet, Uluǵbek, от души. Strim úsh márte emes, jigitler. Bolıwı múmkin ba? Yaq, jigitler, sebebi saat 1:30 bolıp qaldı, búgin kesh basladıq. Búgin kesh baslaǵanımız ushın, Farxat, úsh márte. Máselen, erteń, máselen, altı karta bolıwı múmkin. Sebebi, nege altı karta? Sebebi turnirskiy lobby ashılıp ketse, jigitler, match kóp boladı. Kóbirek opıtqa iye bolamız. Kóbirek ósemiz. Turnirskiy lobby ashıwǵa как waqıt bolıp júrgen joq, jigitler. Bola ma onda? Yaq, búginge jetedi, jigitler, búginge. Mına házir matchta top 1 kim aladı? Kóreyik qáne. Olay otırayıq. 1:36 boldı saat, jigitler. Házir endigi matchqa kiremen degenshe, onda uyıqlamay-aq qoyayıq. Uyqıdan qaldırmawım kerek, jigitler. Bolmaydı ol. NKS, Nukus Kibersport házirde tolıq. Jeti komanda, 11 игрок. Ya, qansha aktiv bolsa, sonsha kóp oynaymız, jigitler. Házir de formadaymız. Degen menen, saat 1:37 boldı, jigitler. Erteń dep endi kitapta, jigitler, eń awır kún birinshi kún dep aytadı ǵoy, sol ushın. Erteńge kúsh qalsın, erteńge hám házir normalniy energiya qalsın, jigitler, ózimizde. Farid. Ózi nok. Barlıq energiyanı sarıplap taslaw bolmaydı. Qalay resetsiyadan ótemiz, jigitler? Hesh jaqqa resetsiya ótpeysiz, jigitler, ol turnir ol sál keyinge qaldırıp turıptı, и потом mına oyındı oynaw ushın именно как sizge házir match tawısadı ǵoy. Endi házir tawısadı búgingi oyındı. Biraq erteń kanalǵa podpisaciya basıwdı umıtpańlar, jigitler, tazadan kelgenler. Уведомлениeni jaǵıp qoyıńlar, ana qońırawshanı basıp qoyıńlar. Strim baslaǵan gezde sizlerge xabar etedi, и сразу ID paroldi alasızlar, сразу matchqa kirip ketesizler, jigitler. Usı jerge ID parol aytıladı. Birinshi YouTube kanalda, именно usı jerde, jigitler. Usı jerge aytıladı. Да, ID постоянно jazılsa, parol bir boladı bizde, ya. Farxat от души, молодец. Fariddiń komandasına strim, bir bar ma, что-то, bro. Ya, qaydan bilmeymen, jigitler. Bilmedim ǵoy. Tórt komanda, altı игрок. NKS. 95, NKS, NKS, jigitler, ё-моё, eki komanda. Так, úsh solo, bir trio. NKSte top alıwǵa degen múmkinshilik, sebebi eki komanda bar. Birewi trio, birewi solo. Turik qılayıq turnir. Jigitler, usılay aktivti kótereyik qáne birge. Sizler jaqınlarıńızǵa aytıń. Ortalay komanda bolayıq. Bizden sizge бесплатный turnir boladı, jigitler, Quday qálese. Bizler barlıǵında tayınbız, jigitler. Ещё joqarı dárejede turnir bolamız. Как атмосфера, как turnir bolsa, turnir boladı, jigitler. Máselen, как bizler, как sizler razı bolıp, довольный, haz etip oynamasańızlar, bizge, как, onıń da bizlerge keregi joq, jigitler. Bizler qolımızda bar zatlardıń barlıǵın paydalanıwımız kerek. Bir qız bar ǵoy, sol jańa Pochinkide kórsetpedi dedi da. Bilmedim, jigitler. Máselen, именно men, ya bolmasa, как maǵan usaǵan birewler oynasa, máselen, как kartanı túsinetuǵın, rotaciya qalay qılıw kerek, zonaǵa qaray qalay oynaw kerek, jigitler. Yaqshı, endigiden baslay, именно men ózimniń kózqarasımdı túsindirip otıraman, ya, matchqa qaray. Qayerden qaytıp oynaw kerek, rotaciyanı qaytıp islew kerek. Именно meniń túsinigim basqa, и basqanıń túsinigi basqasha, jigitler. Men ózimniń túsinigimnen endi erteńnen baslap túsindirip otıraman. Bastan baslap túsindirip otırmasa, как oyın házir sońına jetip keldi. Men именно men ózim как oyında bolǵanda qalay rotaciya qılar edim, jigitler, sonı túsindirip otıraman sizlerge. Mına jerden bılay júris qılıw kerek negizi dep, ya. Máselen, birinshi tústik, zonanı berdi. Qayaqtan qayaqqa barıw kerek? Siziń oyınıńız qay dárejede, и soǵan qarap, siziń soǵan, oyınıńız dárejesine qarap qalay rotaciya qılıw kerek? Eger men bot bolǵanda qayaqqa barar edim, kúshlirek игрок bolǵanda qalay barar edim, qayaqqa barar edim dep. Sonıń bárin túsindirip otıraman, jigitler, sizlerge erteńnen bolsa. Qızıq bolsın sizlerge. Devil. Eski al jalǵız boldı, qaramasam. Narko. Rinat. Rinat, Legend, Para. Házirde, jigitler, biraq házirgi eń usı karta ushın hesh qanday ne joq. Prizovıy qoyılmaǵan, по кайфу, biraq degen menen top alıw ańsat emes. Ol da úlken abıray. Narko. Devil. И mında Enksten eki komanda. Biz hayran qalıp Narko alıp ketse, bálkim topta. Manager PUBG. Biziń kanalda 10K boldı. Ha, boldı, oń bolsın. Endi oynaymız. Ulıǵbek, mınaw maqtanǵan emes, máselen, bizlerde hám házirde 2K-ǵa jaqınlasıp turmız, biraq bizde qaraqalpaqtıń barlıǵı janlı. Tiri adam, bári qaraqalpaq, qaraqalpaqtıń qarapayım balaları. Aktiv. Biz sonday qılıp aktiv bolıp kótergimiz keledi. Kóterip atırmız, Qudayǵa shúkir. Nekes, Narko. Qıyın bolayın dep turıptı Narkoǵa. Top 1-ge RP bar dese, key qutırıp ketedi. Da. Bolmaydı. Ulıǵbek, maqtanǵan emes, birge turnir qılmaymız ba? Yaq. Hesh kim menen turnir qılmaymız, jigitler. Bizler ózlerimiz qılamız. Para, Farik, Rinat, Legend. Nukus Kibersport. Házirde Enkes top alıw kerek edi. Ne istep júrsizler dep, как, qansha kriteriyaladıq, jamanladıq. Enkes, молодец, от души. Top oynay aldı ǵoy bunda ǵoy, jigitler, Enkes. Para, Farik, Rinat, Legend. Молодец, jigitler. 9 kill esabı menen top 1. Qalibek, Narko. Ya, ana ekinshi slottaǵı igrok joq qıla beredi. 5 kill. Strelok. Enkes, Toni, Golden Mirada top 3-te jigitlerimiz. 5 kill. Devildan 4 kill. 95-ten 0 kill. Eksport, Ceza, Fari, Keftima, bul Hunterler, jigitler. Так, 9 kill, top 5-te. Jaqsı. Genjeev 0. Enkes, Grezi 1 kill. RS top 8-de. 0 kill. 9-da SF Oldboy 0. Pro klon-igroklar 3 kill. Top 11-de 13 Sunshine 0. 95 top 12-de. 15 kill, Paraboy 0. Top 14-te Qarapayım Qarekeń 3 kill. Psixtan. Top 15-te 95 Region. Top kill klon jigitleri 7 kill. Blizzard, Like, Moderaz, так, Ryzen. Ya, Ryzen, так, 1 kill. Top 17-de Tio, XO, Donater, как, 3 kill. Top 18-de 95 Region, 1 kill. Kiar, top 19-da Rimov, Shotnik 0. Kiar, Qaraqalpaq, olar. Sherzat, Smoker, Hunterler. Hám de NKK, top 20-da 0 kill. XS Moynaq, 21-orında 0 kill. N95 Monster, 1 kill. Top 22-de. NKS 0, Nukus Kibersport. Házirde aqır aqıbet 9 kill menen top 1 aldı. Молодец, jigitler. Давай, jigitler, 130 qılıp jibereyik layklar sanın. Дальше буткемп basamız, qáleseńizler. Brat, bizden Groza alıp jibergim kelip, aha, Groza. Oy, alamız ǵoy, taslap qoyıń. Tak, tak, tak. Tak, jigitler, что там, 100 salıp beresiz be? Da, Farxat? Jańaǵı, именно saǵan salıp beremen. Bileseń, seniki jazıp alıp qoyıppan, arqayın bola ber. Strim tawsıladı, sol gezde сразу saǵan, seniń balansıńda 100 turǵan boladı. Ha, Arıslanbek, seniń druzyang qalay? Házir Nókiske kelesiz be? 9 kelsem, top 1. Farxat. Aha. Tak, 100 salıp berińizshi. Ha. Fari. Bizde Fari. Fari degen ol Ceza. Ózimizdiń qanday mega. Eń kóp kill qıla alǵan igrok Fari. Aha. Altı kill. GFT me eń jaqsı igrok? Onda ol komandalıq Zeda. Kespara, Nukus kibersport igrogı. Eń aqırı killdi alıp, top 1 alıp bere alǵan igrok komandası ushın. Молодец. Top 1 aldıq ǵoy. Farik, úshinshi match по кайфу oynaldı. Boldı, aytıldı. Erteń Quda qálese, ya? Как, Quda qálese, jáne RP qoyıladı. Как? Biraq sen baǵana ayttıń ǵoy, sen ózińe 60 salıp beriledi. Sen moderseń, как óziń, как moder berip, óziń как IDń tasta, IDń jazıp alıp, 100 salıp beriledi dedim ǵoy. Oǵan salınadı házir strim tawsılǵannan keyin. Jazıp alǵanlar, igroklarım bar ǵoy. Baǵanaǵı 60 100 salıp beresiń be? Baǵana 60 100 salıp beremen, biraq top 1ge heshteńe joq úshinshi match ushın. Komandadaǵı MVPǵa Arıslanbek. Da, MVPǵa edi. Ol biraq birinshi match penen ekinshi matchtaǵı edi, jigitler. Baslanǵısh eki matchtaǵı edi. Ketseńiz. Da. Túsindiń ǵoy, Farik, da? От души. Так, jigitler, bárshege raxmet, xosh, saw bolıńlar. Sizler menen Extra Action Game kanalı, kommentator Reyd baba boldı. Strimdi toqtatpasaq bolmaydı, jigitler. Sebebi 1:40, 1:49, yaǵnıy 1:50 boldı saat. Kóp adamdı uyqıdan qaldırıwǵa bolmaydı, jigitler. Odan artıq strim qılıw, как, negizi bolmaydı. До конца qıla beriwge boladı, degen menen, jigitler. Kóp adamnıń waqtın alıp atırmız. Sol jaǵınan bolmaydı. Jáne bola ma, yaq. Keyingi igroklar. Da, jaqsılap turıń, raxmet, jigitler. Keyingi igroklar. Top ekinshi matchta kim MVP aldı? Ózińiz kelisip, Kingten ayttırıp jiberiń, ya. Kingtiń mende личный lichkası bar Telegramdaǵı. Sol, как, нормальный endi. Sizlerdiń kapitanlarıńız ǵoy. Key birinshi matchta MVP alǵanın bilemen, biraq ekinshi matchta killlerimiz bir-birińizge jaqın. Sol ushın uron esaplanıp ketip, uron jaǵınan MVP anıqlanǵan shıǵar. Ózińiz kelistirip, ekinshi matchtaǵı MVPnıń igrogınıń atın hám, как, nikin hám IDin taslap jiberiń bizge. King. I, jigitler, uyıqlamay strim kóremen deytinler, jigitler. Ya? Uyıqlamayman. Хотя бы, jigitler, давай dep qollap ketip, хотя бы strim kórip otıraman deytinler, jigitler. Boldı, King, sen óziń ǵoy da. Mine, jigitler, sizlerge Ceza PUBG. Házirde pablik basıp otırıptı. Birge oynań. Давай, 8ge 8 oynayıq, dey, jigitler. Podpischiklerim oynamadıq pa, давай dep, a? Úlken bolsańız, inim dep. Давай, bratishka dep. Так. Kishkentay bolsańız, aǵam dep, bratan dep. Qollap ketiń, jigitler. Mında ǵoy tez PUBG. Ssılkasın taslayman. Soǵan ótip kóre beresizler. Tez PUBG. Kirip, druzya alıń, Arsenbek, alaman házir. Házir strim toqtatıwǵa májbúrmen. Mına ssılkaǵa ótiń ǵana, jigitler. Basıp, layk basıp, podpisaciya basıwdı umıtpań. Bizge hám podpisaciya basıwdı umıtpań, sebebi Extraction Game, jigitler, как umıtıp qalıwıńız óte joqarı, dım joqarı, jigitler. Sebebi inglis tilinde bul Extra Action Game. Birinshi esitkende yadlap alıw qıyın. Sol ushın podpisaciya basıwdı umıtpań. Qońırawshanı basıp qoyıń. Layk basıwdı umıtpań, jigitler. Podpisaciya basıwdı umıtpań. Mına kanalǵa hám ótiń, jigitler. Al, sizlerge, jigitler, ne deymiz, xosh bolıńlar. Raxmet, aqırına shekem от души bolıp, aktiv bolıp otqanlarǵa. Пока-пока.